ХӀокху меттехь сан деза лерина ду. Магар самукъадолуш хьалоьцу. Ша боху сан масире тахана, 46 еш пиниг дайша. Дина веке маршо гӀир, хӀокху дезачу мархий баттахь уггаре деза латта шайна тӀера я шайн ден-ненан беллачунна тӀера сагӀа даккхарга, вайга зӀене ваьлча вай хӀокху меттехь пинигаш дӀасайоьху, хьарам кертахь Къуръан охьадуьллуш белхаш деш ду. ТӀаккха Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, дешнаш ду: пиниг сагӀина елла шен дегӀ жоьжахатех хьалхабоккхийла шен, хӀунда бахьана хӀоттае боху. Ткъа зӀене довла вай хӀокху белхаш деш ду. Иншаллах, шайн тӀе сагӀа даккхале, хьан зӀене вала. Шен видео юкъа разница гира шуна? Хьажа юкъа точка яц. Иштта дуьххьара иштта духар ду кхунна. ТӀаккха вокруг иштта гонда лаьтташ зударий бу. ХӀинца следующий видео хьаьжча, гонда стегарий бу. ХӀокхунна тӀехь уже цхьа шаьш ю. يأتي بكم الله، يأتي بكم الله، يأتي بكم الله، يأتي بكم الله جميعا. إن الله على كل شيء قدير. إن الذين كفروا، قل بسم الله يا عم قايد، خليك طبيعي. إن الذين كفروا، اللهم اخرج العين الحاسدة، عين حاسدة، عين حاسدة، نظرت وما بركت. خل رقبتك سوا، لا تخاف. بسم الله، بسم الله. أينما تكونوا يأتي بكم الله. أينما تكونوا يأتي بكم الله. يأتي بكم الله، يأتي بكم الله، يأتي بكم الله، يأتي بكم الله، يأتي بكم الله. يأتي بكم الله، يأتي بكم الله. يأتي بكم الله. يأتي بكم الله، يأتي بكم الله. يلا تحرك منه. حرك يا عدو الله. حرك. اتحرك. بسم الله. حرك. اتحرك، تحرك. تحرك، تحرك، تحرك. اتحرك. إن الذين كفروا بآياتنا سوف نستحرك منه. تحرك. سوف Има иза удушающий на цуцун. Жин ша долча Ӏаддитан далар бохуш дургӀун. Чу бетташ вацара иза? Ца дуьххьара и до легаш Ӏийдина вырубить вина цо и. Ну, тӀаккха кху вырубить дина метта ца вогӀуш, хазал санна чу тоьхна. Бераш ма леладора школехь, дац иштта именно и дыхание сосающее вырубать деш, и цхьацца самонаш. Хьо то же самое лелош ду. Ох, кегий долуш леладора гипноз я бохуш. О, вопалли. Гипноз суна даг ца йогӀу, суна дагадогӀуш и ши куьг иштта хьайн грудь тӀе а дуьллий, крест-накрест, да, цхьаъ лоций, бен дуьхьал хӀоттий, да, спиной к стене. ТӀаккха 10-15 раз и глубокий вдох, выдох, и гипервентиляция олу цунах. ТӀаккха задержал дыхание, тӀаккха вукхо хьо иштта полностью прижать а вой, иштта вырабатывать ворх. По-разному юра, с приседаниями юра. Просто Ӏама бахар глубокий. Цхьа куьйгаш а даже просто обычный, дита а дуьтий. Обычно 10 вдохов и глубоких. Юха лёгкий иштта тӀе таӀош пена тӀе дӀа а хӀоттор. Пена тӀе дӀагӀортар вай, иштта грудь тӀе, короче. ТӀе таӀа юра, где-то до трёх-четырёх дагардича, короче. Полностью. Вот, короче. ДӀахуьйтар, короче. ЧӀогӀа вредно, опасно бала бу иза. Если хотите уничтожить нацию, уничтожьте мышление её молодёжи. Не нужны танки, не нужны бомбы. Нужно изменить то, как думают дети. Научите их, что история не важна, что прошлое — это стыд, что традиции — это глупость, что их страна — это ошибка. Научите их стыдиться себя, своих корней, своей культуры. Дайте им идеалы извне, чужие ценности, чужих героев, чужие мечты. И через 20 лет нация исчезнет. Не физически, ментально. Будут тела, но не будет духа. Будут люди, но не будет народа. Потому что народ — это не территория, это общая память, общие ценности, общая идентичность. Убери это у молодёжи, и через поколение нации не станет. Останется только население, которое не знает, кто оно, и которым легко управлять. Самая эффективная война — это война за умы детей. Къам хӀаллакдан лаахь, хӀун дайа лаахь, церан кегийрхой кхетам хийца. Цхьа а герз оьшуш дац хьуна. Цхьа а тӀом ца оьшу хьуна. Берийн ойла хийцичхьана тоьа хьуна. Истори оьшуш яц алий, Ӏамабе царна. Яхана хан хьашт яц ала, белларш бицбе ала, ламасташ сонталла ю ала. Шайн орамах, маттах, ламастех ца баша Ӏамаде царна. Арара масалш хьеха царна, нехан турпалхой бийца царна, церан синмехаллаш марзъе царна, нехан мотт базбе царна. Цхьа 30-50 шо даьлча, къам довр ду хьуна. Цхьа дегӀан чалхаш хир ю, оцу догӀмашкахь нохчийн кхетам хир бац, нохчийн дегнаш хир дац, адамаш хир ду, нах хир бац. Къам иза меттиг яц, иза юкъара эс ду, юкъара мехаллаш ю, къоман башхалла ю. И дерриг дӀадаккха кегийрхошка нийса цхьа чкъор хийцаделча, къам довр ду хьуна. Цхьа дегӀан чалхаш юьсур ю, шаьш хьенан муьлш ду ца хууш. Уггар эвсаре тӀом кегийрхойн кхетам талхор бу. Хьасане гӀара. Дукха хан ю Хьасан иза тӀехьо. Рамштайн, TikTok чохь ма тийр ваша эфир. ИбрахӀиме хатта вуьш иза. Цо хьоьга атта бара. Цигахь эфир еш ялахь, цхьа тема, материал кечдина, цхьа подготовленный хилча дика хир дара. ХӀинца тӀаьххьара ЧДП эфир еш хенахь. Цигахь да материал яра, но иза цхьа жимма кийча хилча, заранее дика хуьлуш дац цхьа основной материал. Хьала тве, Вендетта. Вендетта, аца Локи вечу эфире хьо чу ца вахара? Тема са юкъа езачу хенахь. Коран Камасутра Аллаха и похождения похотливого педофила. Хьадисы Сахих Бухари, Муслима. Хьо хеташ вац хьан связь вуй моьтту. Албурах. Делера маршалла, маршалла, Делера маршалла, маршалла. И боху, хӀун ду вообще, да, нохчо приветствие, я Вендетта, давай, хьо хеш хуьлуьйтур. ХӀун дийча боху? Инзи тахас. Нохчо приветствие, я ма бари, мичара яьлла шуна? Лёха, маршалла. ХӀума дӀавойла. Алло, хеза 29-й. Хьюстон. Ца хеза, ца хеза, ца хеза. ХӀинца хезаш хьуна? ХӀаъ, цхьа жимма хьийзавайтан хезаш вац. А, кхоллуш ву, кхоллуш ву. Ша жоьжахати чуьра санна хьан хеза кхо? Нах, Даджал ибн Иблисович, уллехь ву со вогуш кхузахь. Кочегарш, погон, да, шашлык. Ша весёлый шашлычник вац, Аллах. Цо доццуш ду-кх тхо вечно. Ширк дина аьлла. Зикар ди, има дина оха. Дагош ду-кх тхо вечно. Хьайн хенан Ӏамал йинехь тхо хир ма вара тхоьций. Нормально дац, вино йогӀуш. Оказывается, зикарш ца деш, ширкаш ца деш, намаз ца дац зороастрийцашчуьра. И дан дезаш хилла ас, дийнахь кхуьй ас тӀулгара Ӏункар хӀотта дезаш хилла. Нийса ца хилла, вай дайшка иштта, короче, жахарш хилла уьш. Вообще лела хууш ца хилла царна. Дела вевзаш ца хилла, Аллах вац шеф, смотрящий на зоне. Пахан. Просто хӀара опущенный ву. Аллах вац, опущенный пахан ву кхеран. Шен вообще жоп далуш вац, цхьа тӀехӀотта везаш. Аят доккхун. Помогите Аллаху, и Аллах непременно поможет вам укрепить ваши трусливые стопы. Шен лайш яц цаьрга гӀо деш ем боху. Алло, 29-й, и хӀун дела ву шу? Приём. Цхьа муджахид ву йо чохь. ГӀо де боху хӀун къамел. Вообще Дела гӀо доьхуш муха хуьлу? Шу коьртан дика дуй? ХӀара аят яздина коьртан дика вуй, я даийтинарг? Хьай 29-й хьекъал дисний цигахь цхьа жимма хотя бы тӀедаийта. Сура 47, союзники, Мухаммада, название ю кхунна. Чохь Мухаммад сура название хӀун дан диллина ца, со гӀо доьхуш чохь Аллах ву кхузахь. Короче, хӀара Хьюстон, приём, 29-й, хӀара Аллах ву шуна гӀо доьхуш верг. Со вац шуна бохуш. Иза Аллахана тӀе а тоьттуш, шен гӀуллакхаш листам, по кайфу, короче, лахийша тӀехь ездиттина. Иштта долу бераш тӀехула вуьйлуш, караеанарг дӀанисвеш, дайша йоӀ. Шен блядство лелийна дӀайогӀун педофил грёбаный, аморальный, маньяк, насильник, опущенный, подкаблучник, альфонс. Вообще, хӀокху дуьнен тӀехь хьажа со иштта пайхамар ю бохуш, леллачул а дӀаяьлла хӀума хила а хилийта история планеты Земля. Цхьаъ яц, представь, хӀокхул дӀаяьлла хӀума лехча ца карайо. Цара пайхамар ю ала боху, ца ала, головка боккхур бу шаьш. Хьа а баьккхина шайн Аллахе, иза Ӏуьрг болу мегар ду-кх шуна иза кхаба. Соьгара пайхамар ю аша олуьйтур дац, аса опущенный ю боху. ХӀуъ елахь, хьенан елахь. Вообще, милла валахь, сигалара охьавоьссина валахь, опущенный ву. Там вот, ну, нохчийн дайша хӀокхунна цхьа а непричастный болуш хӀокху хӀуманна. ХӀара буьйхьал яц. Дика ду тхо дайшна Ӏарбийн маттахь язъян еша ца хууш. Хастам бу-кх цу Далла. Это, хӀара шу ублюдочный дерьмо, тхо хьакхалуш доцуш. ЦӀена ду-кх тхо буьйхьал, Дала мукъ лахь. Но шу хӀуъа дина, тхуна тӀаьхьа гӀерташ, тӀаьхьара йолуш ма яц шу. Армянаш болчу вохчу тӀаьхьа оьхуш суьйли бу суна. Ты не чеченец, покажи лицо, если мужчина, бохуш. Представь, да? Суьйли юкъа тӀаьхьа а яьккхина. Армянаш вистхуьлуш ву со. Ты не мужчина, покажи лицо. Ты не чеченец, бохуш. Я вашего имама Шамиля топтал, короче. Опущенный пророк ю шу, опущенный герой ю шу бер, шу имам Шамиль ю шу опущенный. Ну, бада шу пайхамар, ты миллион раз цул а опущенный ю. ХӀунда аьлча ша дерьмо юкъа яьккхинарг хӀара ма ю мудак. Просто Ӏарбаш ю, цхьа а таг ца яьлла кхара сацо. Нахана бале яьлла хӀума. Нах болу нах шаьш сацо. Алло, 29-й. Хьаьнга боху ваш опущенный Шамиль? Суьйличуьнга боху, суьйли армянаш болччохь. И чохь ю-кх сайн выложить. Вообще, Шамиль, какого хрена? Да, да, и суна дицло-кх, блин. Ас царна дӀало-кх, дицло. Вайна хьавелла вари, вон цӀехьа мийра а тоьхна, араваьккхина волу. Нохчаш йинера хӀокху петухах йинарг. Уьш вообще причастный яц, ас оьгӀаз ваханчохь царна дӀало-кх ас, йоми, опустить твой. Да ладно. Вот я, представь, это не чеченец, боху армянаш. Представь, да, суьйли тӀаьхьа, суьйли бу-кх хӀинца нохчи мила ву, Мила вац къастош. Ма дӀаяьлла положение вай. Цхьа нохчо вайза шуна, иштта а вон, со суьйли ву аьлла, цхьана виста, хьо цхьа а суьйли яц. Хьо, короче, хьо и вац бохуш, нохчо лели. Кхеташ хьо, дӀадоьду со картина. ХӀара вайн тӀера дерьмо охьатаса, из Кавказе хӀара дерьмо вообще хьокхар йолуш цхьа а къам ма дац. И это все прекрасно понимают. Прекрасно. Вся система лубянская наточена на то, чтобы хӀуъа дина хӀара вайн тӀехь. ТӀаккха репарацеш яла ца еза. Правильно, Путин мочил вас в сортирах эр ду. Цхьа репарацеш шу ИГИЛ кхуллуш дара, шу шариатский, исламский государство кху Путин бакъ хилла эр ду. ТӀаккха репарацеш хьалахьокхур ю аша. Но Афганистанехь санна мацалла бӀаьргаш къерзина лелар ю шу, лайш. Шу лелар яра шу Ӏаддича, нохчийн къам-м дуьгур дац аша иза юкъа. Нохчийн къам маьрша дита дезар ду. Вай шуьга переселение йойтур ю. По шести аятам и хьадису пророка сахих. Вай переселить йийр ю шу. ШарӀ дезаш еш, оцу галочкаш хӀиттош. Такс. Шарипат езаш яра, яра. Хьаэцал билет, один конец, всё. Вай нохчийн къомо Делан шеда сагӀа, за свой счёт дӀа новкъа йоккхуш ю. АллахӀо гена мел волу аьтто бойла, дӀахьажо веза. Тахь, тӀеял, тӀе мийра а тухуш. Юха йоккхуш, юха уже йохуш яц цо даьлла. Опущенный. ХӀоттадаьлла, Европа шарӀ хӀоттадаьлла, оцам шун любой пачхьалкхо ден дерг боху ас, любой. Германия шариат хӀоттадаьлла, миллион Сулейманов, Франция административный цхьа здани Ӏаяьккха, Ӏуьйра ламазехь дӀахӀоттий, Ӏуьйра ламаз кхаччалц цхьа здани чохь шарӀ хӀоттаде. Церан конституци хьаэций, иштта охьахаий, видео яй. ХӀара цхьа дозалла, сийлалла дац шуна хӀокху французский конституци. ХӀара шу гуттар шо болчо пеша кхосса мегар ду аьлла, хьо таг боьрша елахь. Аьлла цхьамма, Закаев Лондонехь шариат хӀотто деза аьлла. Тумсо, шун дезахь, ца дезахь, Швецехь берш буй, швейцарш боху, шведаш буй, цаьрга шун шарӀ хӀоттор ду аьлла, аьлла, аьлла. Ламаев, ахьа хӀоттаде Финляндехь шарипат. Цхьаъ боьрша таг ю шу, аьлла. Со муха везаш финашах ала, хьо таг елахь. Аьлла. Цара ас бохург хьуна ца дой, иза кӀехьа тӀе мийра а тоьхна, хьо царна дӀа опустить дина цара, хьо дӀа ца хоьцу, ахьа бохург ду-кх хьуна, хьажахь, хьовсийша, иштта къамел дайша. ХӀун нохчаш хӀунда ца мега шуна и дан тӀаккха? Дера мега. Нохчо мел долу хӀума дӀа а даьккхина, цига шарпа шуна догӀуш дерг боху, шуна ден дерг боху, любой къамо. Хьовсийша посягнуть дан. Церан дайша цӀий Ӏенош, шайн дӀахӀоттийна долу хӀума дуй, миллионами нах белла. Шайн маьршо йий цара дӀахӀоттийна. Иза иштта шарипат хӀоттийна, джиза йолуьйтуш, ехийтар ю аьллиш уьш. Ас бохург шуна ца дахь, со таг вац шуна. Шу опустить цара ца яхь. Опущенным иштта яра шу бакъдерг дийцича. Хьалха, хьалха диванчуьра Ӏарж байракх яхкаеллар ю шу. ДӀадеша, муджахид, 9-й сура, 29-й аят, дӀадешаш кефирша. Гой шуна хӀара, оха хӀара дийр ду шуна ала. Юй шу цхьа таг, юй шу муджахид, дисний дуьнен тӀехь? ХӀокху АллахӀо боху хӀокху аятехь, оха шуна дийр ду алиш, ша таг йолчу цхьамма. ТӀаккха шу ас шу лерам ца бой, со яц шуна. Вообще, пуцара хам бац шуна сан, сан мах, 2 копеек мах бац шуна сан. Ас со опущен ву эр ду-кх шуьга. Прямой эфире. Сан ша долу канал удалить дина шуна сан. И аят шаьш къобалдо, и цӀа аято бохург шуна дийр а ду алиш цхьана кефире. Буто, оцу Сулейманов вац, оцу и конституци чу кху пеша кхосса мегар ду бохург, это чисто потому, что шайн хӀума хир дац аьлла, короче, шайн атта хийтта делла, вот, вот. ЧӀогӀа, вообще вешаш вац. 500 тысяч адам дуй хӀаллакьхилла. Шер доцуш ву-кх вуй, значит. Дел, да, цо уллехь хьала а яьккхина сразу французский конституция, хӀокхунна а дац шуна цхьа а сийлалла даза, хӀара а пеша кхосса, и аьлла, тӀаккха ас уважать дийр вара. А, хӀара законна муджахид ву, АллахӀан лом. ТӀаккха сан цуьнга хӀумма бан йиш яцара. Любой тагӀутский законах со ца веш, церан конституцеш вай ягор ю олий цо. Всё. ТӀаккха сан цуьнга абсолютно хӀума ала бакъ вай, и законна муджахид ву. И шен новкъа тӀехь ву, АллахӀан новкъа тӀехь. И цуьнга ас цкъа хӀума эр а дац. Получается, и ша йолу разница, и цхьа пинок ю кхуьй тӀе кхеташ йолу сан. Вот, АллахӀах чул чӀогӀа кхоьру-кх. И баха са, получается, оцу цхьана пиноко ю, и хуьйцуш ю-кх цунна мнение, получается, так? Полный мозг чохь мел леги, переформатировать йо-кх цо, гӀоп олий. Мозг тӀехьа ма йи хӀокхе, не, коьрта чохь хила вара хӀокхе, цига охьайогӀна, иза дино полностью, и мозг цига дӀаюьгу. Это, ниже пояса, охьа а йолий, ица лахе царна болх беш ма хилий, хӀокхе. Пайхамаре мозг лахахь ма хилла. Конституци и тӀеоьцуш, короче, цхьана наха цхьа ларам болуш, цхьа дош хеташ лелийна долу хӀума, короче, и пешаш кхуссуш ю цо, лишь потому, что шен тӀехьа кхетар боцу, мир бац, и боцу дела, получается. 100 процентов. Негодяй ю. Лицемер ю, опущенный ю, ублюдок. Вообще, цхьа принцип яц цунна, цхьа таг хӀума дац цунна, вообще цунна дехар сица. ХӀинца ПАСЕ чу йогӀна, гӀазкхи яц, улле хаьа, цунна бӀаьрахь а веш, тӀаккха шинок санна, цо ала аьлларг олуш, гӀазкхи вац, хьавайтан Иванов куратор вуй, цунна иштта шарик санна, цӀога лаьстош ду, цхьа лохпородный жӀаьла ца гӀур, и санна хьалахь а веш, цӀога лаьцна, цо нийса олу ца олу а хьожуш, вон жеза ву вац а хьожуш. И ма ду вай дуьйцуш дерг, опущенныйчеран дин ма ду вай. Эл да, ду, къасам боху. И шадерг къобалдеш верг опущенный ву. Шен къоман тӀехь и хӀотто гӀерташ верг ву опущенный. ХӀунда, значит, хьуна цунах хӀума хьакхалур дац, значит, хьан цу къомаца связывать деш тӀам дац. Иштта ма хуьлий? Хьан цу къомах хьан дог лазахьара, цу къоман иццал веками вай дайша хьадеана цӀий Ӏенош долу хӀума, хьо доцу Ӏарбо яхкелла, вообще уггар дӀаяьлла хӀума яц цо дуьнен тӀехь лелла йолу. Цунна дирмо, седьмой векера дирмо дӀахӀотто гӀерташ. Вукхара вуьш шаьш Ӏарбойн беш бац кхунах. Это хӀара церан бизнес ю. ХӀара суна догӀу, гӀазкхи тӀера дӀаваьлча, сразу, короче, кхин чу са дале, сразу догӀу. Цу гӀазкхичул уггар опущенный система яц, и дӀахӀоттош ву-кх суна догӀу гӀамаршкара яхкелла. Седьмой векера яхкелла движение йохуш ву-кх хӀара суна. Дика хӀума дохуш ша бохуш. АллахӀо бохура бохуш. Багара чопаш веш. Хьерадаьлла жӀаьла дац и санна. Ткъа хьерадаьлла жӀаьлин хӀун до, и жӀаьла я усыпить до, кхин хаьа шуна цунах хӀун до, хӀунда аьлча шу ловзар ма вац и цхьа. ХӀокхахь петушить ца дош. Вай цӀахь аша дийр ма дац, хӀинца вай цӀахь ду-кх вай шадерш, гӀазкхий вац, цхьа а вац. Представь, де, соьга телефон етташ бу-кх хӀорш соьга. Вуне хьо мичахь ву? Шаьш дӀадохуш ду. Вай хьадуьйла, хьадуьйла. КхидӀа, хьадаьхкина шу. ХӀу тӀе биттел дӀа чу нохча. Маца догӀун шу, бехлой дӀадогӀу шу. Цига дӀа чу хуьлу. Ца хьоьду, лер буй. Шу хьенан хуьттуш лелла. Аллах и тӀелаца. Галокаш догӀуш, нохчий вахь шу лелла меттиш. Ну да, эс цхьа момент, журнал догӀуш. И бахале кайолаг лера. Нохчичу вон ца лелина, шлел. Но аш лелина. Террорист грёбаный. Аш къоман, и жени. Кхин лела, даже. Но кӀор ма дина, ну, ар бай, аш бай, жа, ар бо. Нах ца бой ит, нах дӀабош, бай улаж. Под жилет. Шуна хаьа, массо а къаьмнаш юкъахь цхьа дика ца дуьйцу байар. Постоянно ма байа бохуш, бу-кх ша берш. ХӀорш байа гӀерташ. Суна со дӀакхаьчча ца бойуьйтуш гина-кх. Байа олаллаг цецвоккхуш гина-кх со массанхьа. Шуна а гина хир ду-кх суна санна. Дукха-м ца бойуьйту цуьнга по-любому. Шаьш бойуш балахь, массанхьа байа хотя бы. ХӀорш массанхьа бойуш берш бу аьлла тӀаккха. Массо а Ӏад хир хир шуьга. Аша дӀакхаьчча бойуш хилча, уже, аша дӀакхаьчча бойуш берш чӀогӀанаш бу. ХӀокхаьрга ма байа эр дац вай хӀокхаьрга. ХӀорш всё равно бойучуьра юха а бойур бац аьлла, Ӏад хир ма ду. ЧӀогӀа бойуш берш бу хӀорш аьлла. Ну, аша хӀун до? Цхьанхьа байа гӀерта шу багахь мысленно. Вукханхьа и байа шайн яздинарг дац, шайн Камасутра чуьра, Аллахе. Вай хӀокхахь байа аьлла ма ду, хьан цу хенахь бойуш хилла уьш. Хьо собар дай шен, хьо тхо-м, тхо отношение нас санна бойуш ма ду шу, тӀе кхаьчча-кхаьчча, жӀаьлеш санна байа беза бохуш. Вот а кефириг хӀунда ца олуш ду? ХӀокху хьажа, хӀокху яздина ду кефириг, кефираш байа аьлла. ХӀан, аша цу хенахь байа аьлла. Дера ма йолуш, ел. ТӀаккха шу хӀун аьлла вешар шух шу динах? Опущенная умма. Мархи бутт дӀабаьлча, охрана усилить яйта лажна. Мархи бутт дӀабаьлча бойур бу аьлла боху хӀара. Мархи баттахь пайхамарс ма байа аьлла боху. Шайн охрана два-три раза кефираш сов яккха вай, жуьгташ, пукташ, меньшинство массарна ларвеш ма дуй вай. Моздаш сов мо кхаьрна ларвеш ву. Жабраили, так, мича ву хӀара? Жабраил, воккха ву, Жабраилович, Исрапилович, 3000 ангелов, Аллах ву со ларвеш. Кефираш наблюдение йо суна. Бойуш берш хила а волу нагахь, бӀаьрг ту. Сов яккхийта, ваха 3000 сотрудник выделить ве, ду со ларво. Со чӀогӀа веза стаг ма вуй кхузахь ларво везаш массара. Кхин дагӀам доцуш бу со ца ларийша. Марха бутт дӀабаьлча байа аьлла боху. Ба, боху, бойур бу. Йо. Ас цӀинис вел со. Минуте барас хьаэл бах цара. Аллаху бай аьлла боху. Хьо связи мо ваьллам ца, светам ца волу связи, хьо хьо мо ваьлла. Йо, хьо бай аьлла гяц, хьо боху. Собар де, цхьа вола хьокхуьнга хоттуш иштта. Кефир вац цуьнга. Хорша бай аьлла, иштта хьокхуьнга, цуьнга ала ца деза, боцу хӀума ца боху. Ва цо ма хьоьга хӀума ца боху, хи чуьра пхьегӀаш нах хӀокхуш ду, хӀокху Аллахо хӀокху яздина хӀорш бай аьлла, хӀокхуьнга дӀаала йиш яц аьлча. ХӀан, хьо соьгара цхьаъ даккха гӀерташ ву. Представь де, Витра, со цхьаъ даккха гӀерташ ву хӀокхуьнгара. Вай собар де, со вен гӀерташ вац со, нохчи, иштта хӀара, хьо хьан веана, кефир буй, хьо кхаччалц дӀалачкъа веана. ХӀокхеран санна, иштта маьрша пачхьалкх еза тхуна. Демократи йолуш, маьршо. Хьо кхуза едда хьаеана ю кхеран хачич дӀалачкъа. И тхо долччохь хачич дӀалачкъа меттиг хир ма яра, хьо кхуза яа а ца оьшуш, хӀара маьршо цигахь хьо едда яа езар ма яцара. Тхо хачич ван Ӏийр яра хьо дӀа а лечкъина. Иисусе хачич ван санна. Это за пазухой нохчи хачич ван дӀа а лечкъина Ӏийр ма яра хьо. Шу иштта тхо дайша тӀе а лаьцна, тхуна юкъа хӀинца бале йоьлла лелаш ма, хӀокху Европехь ма ву шу бале йоьлла. Чу йитана шу ублюдкаш неблагодарный. ХӀинца кхузахь бале йоьлла, кхеран низамаш езаш йоцуш. Кхеран хӀума лачкъо мега, кхеран зударий насиловать бан а мега бохуш. Это? Аша бакъдерг шайна юкъахь дуьйций. Но кефир волча хьо хьаяьллий, за шкирку лаьцна. Хьавелла хӀокху петушок гребаный. ХӀун бара? ХӀун бай? ХӀа, ас ца аьлла. Ахь со оьгӀаз вогӀуьйтана аьллера аса. Сихвелча аьллера аса. Полный нир йолу кхеран. Это собар дай шен, шу хӀара дин хӀу ю хӀара шу, шу хӀара Аллах хӀу ю ваша а ца ваша. Шу шаьш дац, шайн Аллахах деш. Миччана дӀаала деш дац цхьа? Ша беш бойур бу шайн хӀуманна реза бу ша. ДӀаала ца боху шуьга? Пайхамар ву, Аллах ву. Кхин шу хӀун эр ду опущенный ца аьлла? Та нохчи къоме ала дахь шу, и нохчи къомехь маьршо йоцу дела. Но и маьршо йолу меттиг ю ша, демократ цигахь алам ца дахь шу, уьш бойур бу. ХӀунда аьлча шу церан юуш виза, шу мацалла елла хир ма яра шу хӀара кефирш бацара. Шуна яий дӀатийла бан ца, лачкъой, буьйсанна шайн пайхамар санна дийшина болу нахана тӀе а лаьцна цаьргара хьая, моё пропитание находится под тенью моего копья бохуш. ХӀокхо яц ни хрена йина пантазер. Это агент Джеймс Бонд ю хӀара шу. Иза уггар меллаша йоьдучул ишак тӀе а хуьй, шиъ кольчуга, кхин тӀе тӀе а таг хаьа вай. Индийский милици санна, цигахь хӀуллаг хилла даьлча тӀе кхочуш хилла, и цхьана а бен хилла яц, и багара ши цег яьккхича, ни хрена цхьана метте йогӀана яц шу пайхамар. Иц кхера муьлх милици бара? Индийский. Милици. До индийский кино чохь шадерг хилла даьлча хьакхачар кхуш, даимна и ша йолу кино хьажа аса церан. Полностью ша хириг хилла даьлча, ву-у-у-у-у, тӀаьхьаре хьакхочуш, индийский милици ю. И санна дӀа а юхина-кх пайхамар кхин. Представь, и уггар меллаша ве транспорт хоржи. Вир яц, цу тӀе а хуьй. ХӀара вон хьалха ваьлла хила везаш, муджахид. Тахана кхара лелош дерг ду, кхуьнца Костецкис муха бара? Ты, если ты призываешь к джихаду, призывал к джихаду, почему сам первый не идёшь? Сам не, кто пойдёт, кто не пойдёт, это не твоё дело, бо. Хитро, иштта лелла ю важа а хача эли. ХӀокхара пайхамар ю боху, яц, Дела да ю. И хьадисаш чохь дерг бакъдолу Ӏам ю. ХӀунда кхин суна хӀума ца иза, шу диненаг ю, аса Ӏаминаг ешшаг. Аша вешаш йоцург. Цу чохь вуьйцуш верг, и ву Джеймс Бонд ву-кх шу хӀара. Моё пропитание находится под тенью моего копья боху ду, дехьур мер зудчуьнца дерг. Кто отомстит за меня? Аллахиг хоьттуш доцуш, и путанаш ду гуреш дӀасадоьхуш. Я, у меня 72 путаны на сразу дӀахир ю. Я, юкъара цхьаъ хьала цхьа дебил йоьду, не зуда юьйту. Просто шайн да представить, вай шена цхьа хӀумаш баьхха, де юртара, зуда юьйту цхьаьнга, хьан юртара, вогӀа а вогӀу. А 72 жийр волу регӀун. И хӀара хӀу ю шу? ХӀара ю и пайхамар ю? ХӀара ю аша тхуна мер кӀел Ӏуьттуш ерг? ДӀайолаш, Делан даш дӀайола. Тхуна юкъахь тахана бизам бо нохчашна юкъахь йийца стаг яц шу пайхамар. Шу цхьа а асхьаб. Дебилаш гребаный. Кхарам шайн болтат дийр дара, мархе бутт дӀабаьлчи, схьабаьлчи. Ну, спрос, Дала мукъалахь, кхаьгара йийр ю. Тахана ца яхь, нах кхетийчарна дуй? 10 шарх, 20 шарх. Ну, хӀокхеран игра в одни ворота дӀадаьллий вайн гуш ду уже. Хьалхалера хьал дӀадаьллина цхьа, мел верг Аллах, бусулба дин, иман гучудаьлла кхин. Пхьармат болх беш ву, адамаш кхеташ ду. ДӀадаьлла кхин. Пахрудди. Пахрудди, цӀе тиллина цуьнан цхьана зудчо. Пахрудди. Но цундела хӀокхаьргара хатта дезар долу жоп дуй, хӀун ду? Къам къам хила ца дуьтуш, эцу къоман юкъе нахана тешнабехкаш беш, ямарт еш, нах а дош, цхьа а гӀиллакх-гӀуллакх нохчийн чекх ца далуьйтуш, мел долу хьегна долу къа дуй нохчийн къоман дуьхьа, маьрша ца далуьйтуш, маьрша даха пачхьалкх кхолла ца дуьтуш, аьлла, хӀокхеран болх буй цхьа мелочный, хьо кӀай вуй, Ӏаьржа вуй, цхьа осал мел долу дуьйцу кхеран. И доцуш хьо ву, кхега а вина, хӀокхунна да а вара иштта болх беш. ХӀара нах шайн дукхен дуьйна къахьоьгуш хилла бу. Нохчийн къоман дуьхьал къахьегна. ХӀара дуй? Кеголу шайн дайшкара дуьйна хьадохуш ма ду кхеран, уьш просто ма бац. Цхьана дийнах самабевлла ма бац хӀокхеран болх бу. Шайн дайшкара дуьйна хьабохуш болх беш, иштта шайн къоман дуьхьал хьаоьхуш ма бу. Истори цӀена ма яц кхеран. Ну, эттӀе дало дезаш ду кхара. И дала а ца деш, цхьа Ӏад Ӏаш волу стаг вац, иштта цхьа наха дийр дара боху, хац суна. Валар соьно массарна тӀехь ду. Но ша нохчи а волуш цхьа шен къоман юкъехь сагатдан деш хила везаш ву аьлла хета суна. ТӀаьхьенна, цхьа тӀаьхье нормально Ӏийр яц те аьлла. Но хӀокху наха вай тӀаьхье нормально яха юьтур ма яц. ХӀокхеран юьтур ма яц, хӀора шайн дайшкара дуьйна дӀа мотт бетташ, иштта хьаоьхуш. Нахана кӀел хуьйшуш, схьахуьйшуш, мел хӀокхеран ца лелош хӀума да дац. Вайна ца хууг хийла ду, кхунна хууш хир ду кхеран лелош долу хӀума дуй. Спецслужба болх беш бац. ХӀокхеран кӀел леладойтийла яц, кхеран баха меттиг яц хӀинца. И вай Джабраилов хьехий-кх. Джабраилов шен цхьа цумаш дийца волавелла хилла-кх ша лелийна долумаш. Цо тӀаьхьа дуккха кӀурш кегийна ма хиллий цо. А он сегодня никому не нужен. Уже отработан, ма использовать дина. Цунна дуккха хӀума хаьа. ТӀаккха дӀаваккха стаг тахана цхьанне оьшуш вац и. Шаьш лелийна гун гуч ца даийта. Хьан оьшу? Цхьанне оьшуш ма вац. Рамзан, хьо хӀун деш ву? Балхахь ма вац хьо, Рамзан? Ветеран, чӀегӀардигаш хезий хьуна? Цхьа хаза чӀегӀардигаш ду тхо тӀехь гонахьа, цхьа год юхуш Ӏаш ву со. Шуна дуй иштта хаза чӀегӀардигаш? ИбрахӀим, тхан чӀегӀардигаш хезаш дуй хьуна? Шуна-м догӀу-догӀу бац, Абу. ЗӀакар даьхний ма ду хьо чохь дийца. Хазичар сама, хазичар шум ю я видета. ЗӀакар даьхна эшарла кхаам ха. Со кхуза хьавеанченахь. Со кхуза хьавеанченахь, дом кхара обновить далли. Цхьа шиъ да догӀу гори. Ва цӀагар, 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 цӀагар. Будильник оьшуш дац, нисса уьйтӀахь сел йолчохь догӀу. Кхин де хӀун дора, хан кора тӀе так, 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 зок еча, аравала бохуш. Со подъём. ЧӀогӀа хаза суна иштта, шум олу цунах. Ну, акхарой чӀогӀа гергарло хуьлу соьца, чӀогӀа гергарло таса хуьлу соьца, цицигаш, лӀалеш, говраш, любой хӀума. Дукха веза хӀинца. А, акхарой йолу дела, со акхаро хилар гӀоле ду, хӀокхара тера хуьлучул, хӀокхара тера хуьлучул акхаро хилар гӀоле. 100%. Эшам цхьанна новкъа ца гӀерта. Ца гӀерта. Имба ду. Иштта хаза ду-кх тхан Кёльнехь. Элди марш ву хила, хӀун деш ву сан ваша? Элди дика кӀант ву. ЧӀогӀа воспитанный дика кӀант ву Элди. ЦӀена нохчи ву. Тхо юртара цхьа воккха стаг надайн. Бахам боху дика кӀант ву, хаам ца хаьа. Вон, вон. Он твой уже проверенный. Но вукхо прическа йийр ю аьлла лохун, короче, тӀаккха. Цхьа де, ши де дӀадаьлла, вукхунна дицделлалаш тера ду. ТӀаккха важа машенахь цхьана цӀа кхаьчча, иштта кертахьонаш. Хьанна чӀогӀа дика кӀант ву аьлла, вукху бахам боху, хаам ца хаьа, элира бара воккха стаг вукхунна, короче, прическа дика делла лохун. Короче, сразу дӀалуш хилла тӀера. Дагахь дистакхийта цуьнан. Элди проверенный ву вайниг ву, Элди дика кӀант ву. ЦӀена нохчи кӀант ву, цхьа а совнах хӀума доцу. Дика хан ю суна и вовш волу. Ламаз деш хилча бан дика кӀант ца хуьлу. Ламаз деш хила веза. ДӀавалахь. Тхо ваха бисча ма дац. Бо ламаз деш ца хуьлуш дика кӀант ца хуьлу. ХӀинца иштта ду. Маршалла ду, маршалла, маршалла ду. Маршалла, Андрю. И да деза аьлла мичахь ду, язи, Дела маршалла ду. Ну, хьан хӀун бала бу хӀинца? Дика ду Ӏадаса. Массарна мега, гонна мега деза. Суна ца лаьа, ца оьшург тӀелаца, цундела бух безара суна цу хӀума просто. Бух, короче, оьшуш бац хьайга дӀааьлли, дичарна йолу. Но зороастризмера намасте дуй, и дукха. Ца дан ца мега вит детта хьан, ца лаьа. Ну, ца дича хьо вечный шашлык йийр ю кхоьх. Ца дан мега. Шашлык. Ну, ца деш хьо шариатский пачхьалкх дӀахӀуттий вай? Хьо и ца деш елахь, хьо любойчун наложница йиш ю, джизья яккха, хьо йохка йиш ю муджахӀиде. Миччанахь бан цхьана базариган наложница ю юхкуш аьлла. Хьалуччух дӀа чу тоха. ХӀинца дета, тӀа вай нохчаллица дохуш дуй и хӀума? Дела, нохчашна юкъахь и дуьйцуш хаза опасным. Риск, гӀолохьашна да, рисковать дем ду цара. И гӀами нохчашна юкъахь да. ТӀаккха и вай нохчалла юкъа ца догӀучух вай хӀун до теша? Вешан нохчалла лелош Ӏийчахьана ца дойла вай, хьа? ХӀун до вай цу нохчаллана? А, и дуьххьал дара и период дӀадолучу хенахь, такие ечу хенахь, ламаз дичахьана, марха кхаьбчахьана, цӀена бусалба ду-кх вай бохуш. Начале хуьлу иштта. Лергаш дууш, лерг тӀе доширак волуш. И цхьа Димаев Ӏали вацара, цуьнан Иордани цхьа эшар ю, со сайн махкахь аша витийша бохуш. Цу дина тӀе вешан махкахь вай нохчалла лелош. Ӏаддита мегаш дац те вай, кхин совнах хӀума ца доьхура вай. Баккхийчу нехан чохь хаза, со жима бер долуш, я помню, баба цаьрга тхо дахча, хазина сискал хуьлура хьуна, даим цхьа нохчийн яам хуьлура хьуна. Хьо керта ваьлча хьалайолуш стом олу цунах, хаза хьалаболуш стом хилора хьуна. Вовшийн хьошалгӀа доьлхура, марзо оьцура, цхьа бисмиллахӀ, АллахӀ акбар, цхьа а хӀума дацара, марзо эцара, кхора минотах, секундах дацара, цхьа а вовшийн сий тӀе ца кхийдара. И вай дайша-м хаза цӀена лелийра и нохчалла вай. ХӀинца хӀун хилла ца Ӏа суна, хӀинца Ӏуьрг дели кху нохчаллах, хӀинца да ватаг. Иштта лаьара суна дальше, чтоб было. ХьошалгӀа боху хӀума бусалба динехь дан а дац, гӀиллакх а бусалба динехь дац. Бусалба динехь яхь яц, юьхь яц, сий дац, оьздангалла яц, эхь дац, эхь дӀадоккхуш вайтан пайхамар ву хӀокху 33-й сура, 37-й аятехь боху АллахӀа. Ша шуна юкъара эхь дӀадоккхуш, цецъяккхийтар алахь дайша юкъахь. Хьажа Вендетта, хӀинца хӀоранна цхьа дара-кх Хьажи-Юрт, Къайли-Юрт олуш. Тхан дедушка Хьажи-Юрт дахьа вара, хьалха дара-кх и дика вон даьлча. Ну, вон даьлча, точнее, зикар дора, да. ТӀаккха муха беш чоь яра-кх вай бабера. Доккха цӀа дара, даим цӀена хазийлахь дора, цхьа а хӀума яцара, цӀий анаш дуй, цӀий басара хьокху, анаш хилора, шура кӀай киртий, пенаш хилора, и всё, малх сан цӀена цӀа дара-кх вай латтош. Вайга даим хьеший бохура, кхин ГӀойтӀара бохура, Мартан тӀера иштта хьеший бохура бабага. ТӀаккха сан дейиши, девеши бераш тхо подряд генаш йохкий, цу цӀа чу догӀура дӀадийша. Цхьанний дӀа а дуьйш хьала гӀовчу Ӏийна, тхан ца хилла, и шича волчу ван масаций. Суна и дуьйцуш сайн дегӀах цӀе летий хаьа суна Вендетта. Суна дика ду-кх и хӀума, просто со яла дӀаяллалц, со дика хир долуш хӀума ду-кх и. Тхо шича йижарий-вежарий сан хьалакхиа ду, хӀинца и марзалла ю-кх тхуна юкъахь. ХӀара-м суна ца, шича магийний, шича цхьана комнате чу Ӏа ца мегий, мара эккха ца мегий, мара эккха муха ца мега, уллехь дӀа а дуьйш хьала гӀовчу Ӏий ду-кх тхо. ЦӀа а цӀа и хӀума дагадеана дац, Дала лардойла и хӀума дагадогӀучу, ирчу ма дуй тахана. Йишин-вешин ши доьзалхо вац шича, мара ма эккхий, и хӀун къамел ю? Собар де, собар де, АллахӀе аят ирча ду боху. Делан дуьхьа боху-кх, Делан дуьхьа боху. Я порицаю это полностью. Так, хьо дӀаяздина ю. Вот иштта Хьаголовка, иштта кечбе а бетта. Иштта бухара дӀакхосса дӀабахийтийша, со сайн мнение тӀера эр яц шун дала. Валлахь. Пайхамар, саллаллаху, сас барриг ма хилий. Вай цо санна цхьана базар яьккхина дӀаюхкур ю кху хьалуччу по сунне. Дела, Вендетта, барриг ма хилла. ДӀайохка хӀума дац ас базариге. Мах бийци. Но шичин, шич иштта дуй, баьхке вуй бохуш, и тӀелаца ма а. ДӀайохкийта реза ю-кх со. Со оццул дукха безаш бу, со шичой, вежарий санна, цхьаьна марзо оьцуш хьалакхиъна долу. И волчохь, хӀинца со шича ву хьажалахь, Лейпцигера, Кёльне наггахь болх бан. ТӀаккха жильё снимать йийр ма яций. То есть со иногда хӀокху мамарца а сайн квартирехь а кхета. И сан квартира со йолчу веача, со Ӏа йиш яц сайн ненан вешин кӀантаца, например. Махрам хила веза ю ахь. Махрам ца. Махрам боху. Иблис дуй? Перевод хӀу ю? КхоалгӀаниг иблис. ХӀинца хьо шичина хьо яло мегаш ду. Хьо яло мегаш воцуш, опекун вуй, и хила веза хьуна уллехь. Вообще вуьш цхьа шичина хьан. Ас ца боху, пайхамаран суннат ду-кх, иштта махрам воцуш ма Ӏе аьлла, иблисович вуй. И улле охьахуу боху, ва. Любой хан сан неӀ йиллина ю-кх сан шича, любой хан тӀелоцур ву-кх ас. Сан ненавошка, сан ненавоша дукха везар суна. Не, хьуна и шича хетарх бусалба динехь хьан шича ма ваций. Этот чужой тебе человек ма боху. Иза кастетский дӀахӀотто хьуна. Хоть вы считаете их братьями, хоть вы считаете выше, чем братья, по исламу они вам не братья. Боху кастетский. Пизда, дальше. Суьйли бу-кх вай, вайн нохчий хӀума яц бохуш, Ӏабаьхна. Эх, я. Шича боху, ма мерза хӀума ду-кх, шичой боху, ма хаза марзо оьцу детство цаьрца. Иштта хӀума, и буьйхалла дуьйцуш, ва ирча хӀума ду, и дӀавала. Махрам хила везий? Цхьа махрам хила ца веза, сайн шича тӀе веза. Цхьа ирча хӀума дац, пайхамар шен кӀант, приёмный кӀантигара хьаяьккхина, хьаялийна ю-кх шен дайша йоӀ. Цхьа ирча хӀума дац, хаза гӀиллакх ду-кх пайхамаран. Шен приёмный кӀант кхосса а кхоьссина, Аллахьица кхузза дуй биъна, сан кӀант хьо вара, хьавалийна вара. Раз аьлла, цӀахь воцуш тӀе нисвелла, важа ерзан гина. Эла, вон ма яц цара тхан дайша йоӀ, короче, Аллахьига аят дайта аьлла деза аса аьлла, дӀа а вахана, аят дохуш юхавеана-кх. Это, иштта Зайдигара, короче, развод де. После того, как ты удовлетворять с ними своё желание, то есть, сразу и шун цигахь Коран, Камасутра ма йира Аллахе. Прям чу чохь хьадуьйцуш ду-кх, после того, как они имели с ними интимную близость, они дозволены для вас. Это, так, пайхамарига боху: «О ты, Мухаммад, почему ты утаил в своей душе то, что мы сделаем явным?» То есть, хьайна хьайн дайша йоӀ яло дагадеъна хилча, наха лечкъа стен дира ахь бохуш, Аллахь вукхунна дов деш. Почему ты боялся лицемерия, когда тебе нужно бояться только Аллаха? Представь, дайша? Мощный божок, кисан волуш лелош, дика кабара чу волуш, хьала а воккхуш везачу. Дика, дика дерг ву хьо Аллахь. Ай, Айша ялуш ца яц шега, кхайнах яле боху аьлла. Хьо ца бо, хьо придурок, хьо коьртан ди, хьо хуьйцуш ца бо, Абу-Бакр Сиддикъ а яц. Берча, шен берчинга хӀаллакдайтина. Вообще, иза каде къаржина чекхдаьлла дара. Ана, полиция. Хьавел, хьавел. Ветеран, маш вухал, цхьаъ дийца, хаза историш ма юьйцура. ХӀун бара? Хаза историш ма юьйцура, суьрдикел, хьан марша вохийла. А, кёлнехь бара, хӀинца юкъа хаза виза галде, ветеран, дӀакхайкхала, ветеран кёлнехь ма ву, ветеран дуьйцура, жижиг галде, кхечун хьан ю аьлла, путать бе. Адамар кёлнехь аьлча, юкъа Бременехь ю аьлла. Ю, Оснабрюкехь ю аьлла, путать бе, гучохь, со ма ву, гучохь. Кёлнехь со ю муьлхачу ма ю, ветеран, иштта вай Ӏовдал ма дац. Ас кёлнехь ву олу, специально олуш ду со, кёлнехь аш ма ваций, хӀо дурак, со кёлнехь ву бе, со кёлнехь ма ваций. Да. Ис путать ма беш ма бу, на бац. Пайхамаро санна иштта биттар бу кхо япш. Пайхамар ямартло еш лелла ву нахана. Ах, вай я мегаш ду кхин. Дела ду. Это сунна аьлла, дерзор ду кхо. ХӀокху хьадиси бух бала бу, видетта волуш ву, Дала хьо гӀо ма гой, хӀара вац, хӀара йиш яц. Кхунна санна уьш дагахь лаьтташ стаг вац, вац кху чохь, каждый номер кхунна полностью дагахь хууш ю. Погода, малла дика ю, погода дика ю, аьлла дац, адам арадаьлла. Паркашкахь, прудашкахь. Вот. СадаӀаш бу немцой. Немцойн хьан бу умный нах, ма Ӏовдал бац, уьш эцу уллехь. Хьо хӀордах вуьйцуш велахь, ма кӀезиг бала бу-кх церан, шайн прямо тӀехь боху дӀабоьлху. Хаза, монтаг бис хайтаг шайн болх бо, суббота, воскресенье шайн ресторане боьлхуш, шайн хӀума кхоллуш, буьйлалуш, летом садах боьлхуш. Церан хӀун ду хӀинца, гӀазкхий ду-кх хӀинца, нохчий цхьа вон хӀума ду вай? Цхьа интересоваться чужой жизнью олу-кх цхьа нохчий вай цӀахь мел верг уже, и ма дай вай галдаьлларг, цхьа нехан хӀума дуй, и цунна тӀехь нехан хӀума обсуждать деш, нехан хӀумаш хоьттуш. А хӀокхеран, гӀазкхаш юкъа Ӏаш хилча, даже цхьамма хаьттича царна хьо лар тӀоцуш. Дуьйцуш хаза дац, какое твоё собачье дело, эр ду-кх гӀазкхаша. Оцу цунна кхетто, зачем ты интересуешься? А хӀун бала бу? А вай нохчий и цамгар кхетта, и цамгар вай чӀогӀа пайда боцуш даьхна вай. Цхьа мел верг, цхьа хӀинца цӀахь нахана луьйш, обсуждать деш, нехан хӀумаш луьйш дохкуш дика хӀума дац и. А нехан диканиг ца дуьйцу, мел верг и вониг дуьйцу, шо хӀинца хӀокхахь хӀорш шайн Ӏаш боцуш, цхьа нехан хӀумаш кегош бац уьш. Цундела и хӀумаш шо кхаьрна хӀун ду ца хаьа. Цундела галдаьлла вай хӀара нохчий юкъаметтиг мел йолу ма дуй. ХӀокхо хӀорш цхьа немцо вукхо цхьа хӀума аьллера аьлла, вукхура урс отта гӀерташ деш бехк бан гӀерташ ма бац уьш. Хьан хӀун аьлли хӀара, и ца кхера бала а бац. Хьо хьай дӀа Ӏаш вуй, Ӏедал ду бах, Ӏедало нисдийр ду. Цхьа галваьлла воьдуш верг Ӏедало сацор ву, Ӏедал шайн болх беш ма дай. Иштта цхьа вон цамгар ю-кх нохчо кхеттарг. Маршалла ду массаьрга. Маршалла, маршалла. Дела маршалла, маршалла. Маршалла. Маршалла, ветеран. Ветеран, аьллачун ойла еш вара со, и мостагӀий кхеро, и мажош йина, йо, уьш красить дина бохуш. Ткъа шаьш тӀеюхуш йолу и зударий тӀе халаташ, царна хӀун до цара? Мажош. Лаьмнашкахь мел атта йи а бой, тӀом беш халат йо, лаьмнашкахь. Хьан парашют меттан чу а оьккхуш наг. Иштта цхьа хӀума, цхьа секрет хир ду цуьнан, Аллахьан дика ма хаьий. Дела веза вай, цхьа поза чарам диона. Цхьаммо хӀара шок хӀунда лоькху олуш ца хилча, ахь эца малло имаш дийца ма дуьйций. Цхьа нохчо тӀехь валайла хӀун ю ахь юьйцург? Туьйранаш хӀунда дуьйцу ахь, шок хӀунда лоькху? Лац олуш ца хилча, эца стага, цунна ган ма гой шега ладугӀуш берш, он смотрит сначала, хӀун аудитори ю хьагулъелларг. ХӀинца любой стаг цхьа керла метте ваха чу ду, мила ду, ичча. И массаьрга нахе хьовса, кху нах бу те гулбелларш. Ахка эци адам паргӀат ладугӀу, ахка. Гена волуш дӀадуьйцу цо, цхьа жима хӀума олу, хӀа, цхьаммо ма а ца баа, хӀа, хӀокхаьрга мукъа а дийца мега дош уже бойзи, олу дуй. Юкъе цхьаъ хьалийгӀаьттина сабар де, ас шок хӀунда лоькху? Аьлча, и сацо аьтта ду-кх. Дера ду-кх. Ас би повторить ду, ас эца гӀала хьалийгӀаьттина вистхилча, и Кхо-йиъ камера ю тера дӀахӀиттина, тӀехьа сбоку хьалха камераш хӀиттийна ю. Ас хьале гӀаьттина, и хӀунда дуьту аьлча, и баьлла йохий ас церан. Маьждиг чохь ма эр дацара цара, молле дуьхьала эр дац, амма чуьра а болчу хенахь луьйш ма волу хьуна шаьш моллина, хьан яц ву аьлла, ку хӀара элира, и элира боху. Ткъа ас боху дон, вай цу шаьш деш а ца деш, чу доьлху тем доьлхуш ву. Вай доьлху дас, олу. Со нисса жизнь цӀа бе вана вац, кхин дон гӀур вац. Аш дон, цига дӀа а долуш. Ховши юха сакхча дуьйцу тхуна. Шаьш беш ца хилча, чу тем доьлху хууш вац со. Лицемерие ца олу цунах тӀаккха. Лицемерие суна хац, и цхьа ахча луш хилча далур дац кхин, ахча луш хилча лицемерие дуй цхьа. Доцург, и надо тебе играть, лицемер, и роль исполнять де дезаш ма ву. Стараться, цхьа пайда боцу чу ваьлла бац иза. Цхьаболу нах дика бо кхин болх даггара. Хотя шайна а хаьа царна. Ас бац цхьана стаге хьале а гӀаьттина, молле. Пиц хӀун бутт, ахь швак хӀун лоькху? А нохча юкъехь, нохча цӀа лелийна ма я товш ма дац, ахь дуьйцург, ахь хӀун дуьйцу аьлча. ХӀун ду хаьа хьуна, иза гӀали маьждиге хьалагӀаьттина волу кӀантана. ДӀа а вигна юха, настарш мел а вара, кег гайна дӀа. Уьлш. Гуш ма ду вайн тӀехь. Бакъдерг аьлча. Суна цхьа а ма хаьа, я эцу накъост дӀа ма вига аьлла, хьале а гӀаьттина, чохь бо хьалагӀатта дӀа ма вигий те аьлла, я цхьа хӀума дийр дара ца дахь. И дийриг ца хилча, со дийр кхин маьждиге гӀур вацара. Цхьа йисте определиться дийр дара-кх аса. Я цунна гӀо дара, цхьа нехан кӀант ма вай. О, нах швак даьккхина, маьждиг чохь хила везара аьлла, чу вон ма вай. Ламаз тӀедиллина хӀара ду аьлла. ТӀаккха бусалба вежарий ма бай цу чохь мел берш, бусалба вежарий. Шен юкъара цхьаъ дӀавуьгучу хенахь, цхьа меттахъхьуш со, тӀаккха цхьа хӀума дукха йидина цуьнан, далур дерг хӀун ду? Дан хӀума а даций вай? Дац. Кхин гӀур вац со маьждиг чу. Аьлла ду иза. И дийр дара-кх ас. Кхин кхана тӀехь Юьтара, со хӀун аьлла дӀавуьгуш вара хаьа маьждигера? Со хӀун аьлла дӀавуьгуш вара хаьа молла? Суна молла вуй а ца хаьа. Суна цхьа хӀума дан аьлла вайтана, цхьа хӀума ваьтта доцу тӀехволуш. Нехан юьртахь маьждиге вирзина. Нах санна шайн Ӏуьрг сацийна Ӏад ца Ӏаш, бусалба динехь дерг дӀа ца олу, схьаверза а боху ас. Хьо чохь иштта дуьненан къамел дича, 50 шарахь йина йолу Ӏамал дӀайолу аьлла ма дара боху ас. Хьо чохь латташ налогаш, хьо хӀун дуьйцуш ву элира-кх ас, дӀа мохь тоьхна. Хьо мила ву боху соьга? Хьо боху ламаз дан веана ву-кх боху со, мила хир ву со боху ас. Маьждиг чу ламаз дан веанарг ву-кх со. О, короче, шега эр дара, ша имам ма хьо чохь, суна хӀун хаьа мила ю, петух. Ша хӀинца мамон, бабон аьлла, дӀавуьгу тхо боху соьга. Пусар хам бац цхьаьна, Ӏунгар бертал веача вуьгуьйтур ву бара со. Пусар хам бац цхьаьна, боху, чекх ца даккха, со хьалагӀаьттира, со хьоьжуш хьуна. Йо, баккханаш ю агӀоьртина, о, жима вон, Ӏад тӀе дӀавала, шега дӀаала аьлларг, дӀа ца аьлча, ца волий. Сих ма ло. Вон ца боху цуьнга хӀумма а бац, ас иза сайна хезнарг боху ас. Почему-то ас цхьа дуьненан хабар дуьйцучу, со 60 лет йина Ӏамал дӀайолуш яра, молло дийцча дӀа ца йолу, элира-кх ас тӀаккха тӀетухуш. Ӏад тӀе, Ӏад тӀе, кхета ахь муха боху, Ӏад тӀе, Ӏад тӀе шаьш аьлларг дан аьлла. Баккхачара иштта дӀасацийра-кх со. Иза баккхачеран дуьхьа Ӏад тӀе йикх со. Годдаг ца доху суна, до Сирия, тӀом боьду хан юкъе Сирия дӀа а ваьккхина. Аргунехь маьждиге ваханера со. А как раз соревнование шу йоьлхуш, эца юкъа перерыв пятница ду-кх я. Маьждиге вахана, эца маьждиге вахча, шахидо варий те моьтту, но а цхьа известный вег вара-кх цига хьехам беш. Дуьйцург хӀун дара? Сирия бахара, Сирия бахара дийций, ма я хӀара иза важа ду цу. Второй тема. Хьехам бу шуна бийриг буй, хьехам беш ву иза. Кадыров хьестор дуй. Ну, Сири тема дӀайолаелар цаьрца бац, иштта хьалхе чу ваханчарна нисвелла, хьалхара могӀаршехь нисвелла со. Но юххьуьйш хьехам болабе хьаьжча тӀехьа маьждиг дуьзна ду-кх уже. Ара а ваьлла, уже дӀаволур волуш вац, хӀунда аьлча мел йолу метта охьахевшина. Чу а Ӏийно я сразу шила кхин маьждиге вогӀур вац со аьлла. ЛадугӀуш, я представляю, так, ладогӀа. Сири йитар, Сири ма бахара, Кадыров хьестор. Кадыров ши тема яра цу чохь, ерг яц. Нахе хӀун ду? ХӀунда аьлча хьуна хьехам хьабохьуш бу. Хьуна хӀара бу ахь хьехам бийр аьлла. Хьуна хӀун ду? Сири йийца, Кадыров хьеставелла хьабеана хьехам бу. Вот эцу хьехаме ладогӀа, со кхин вур вац. Со кхин ца вахана маьждиге. Шен луург дӀаоьхьара, но суна и хьехамаш буй. Кадыров хьестош, кхин шаьш Сирия ваха мегаш дац, дац де, Сирия вообще цхьа нах, бусалба нах дӀахьежийна бу, Украине ваха мегаш ду, хьажал. Сирия ваха мегаш дац бохуш буй молланаш, Украине ваха мегаш ду бохуш хьехамаш бу-кх. Я и молла, я кхин цхьа хӀума тӀе тохала, кхин цхьа хӀума тӀе тохала. Эца хӀокхара гӀазкхаш иштта дӀаала аьлла дера, типа Путина усмирить беш ерг ма вуй, умеренный, традиционный ислам душа чу детташ цаьрга латта дойтуш дерг бохуш. Кхаьрга и олуьйтуш ду, цига ваха ца мега. А арахь берш мохь бетташ бу, цӀеранаш дӀайолу хӀумаш ю, уьш ша яй эшаш ю, Сирияхь тӀом жихӀад ду бохуш. А тхуна хӀун нисделла хаьа цхьа а? Короче, тхоьца болх беш волу цхьаъ-шиъ, короче, дӀа ца воьду цига, герш охьакхуьссу, представь до я. Баккъала а куьца хӀуманах теша а теш. А паника яьлла, ю, балла тӀехь Аллахе база а йина тхуна за месяц-полтора, я, представь до я, момента море, я, Аллахе база дӀахӀоттайо тхуна прямо тхо кертахь. Вай шен да иза маьждиг чу гӀо бохуш. Ну, хьай, молла хьаеана, ша верг ма, вай, хӀокхунна болтологи ладогӀа, мастий цхьаьна, лаха ца лаха, чу догӀна тӀа. Коьртана дика а воцуш цхьаъ ву тхо. Короче, дежурный хуьлуш верг вац ду, получается, принимать еш звонки, алло, тревога. Коьртана дика вац, тӀехьашчий гуш. Эцо цӀа а эле, чуьра моллиг, короче, эц Сирияхь дерг жихӀад дуй? Шозза а эле, важа цхьа ца хӀуз, ца хӀуз кепаш хӀоьтташ, Ӏаташ, мов, и пайхамар санна ца хуьлу къорол кепа, кхузолла аьлча, короче, хьакам вац чохь хиъ Ӏаш волу, цо хьан тӀе яхьаш. Хьан верза а нах а вац, цо цигахь ду ала, вахана ца валла зиг бара цо. Але, я приход, я же массара дӀа ца хуьйцу. Короче, иштта положение нисъелла. Валина волу молла ву, насия, представь, военный ворнаш, маьждиг дуьзна, чохь мох бу. ХӀара ву-кх цуьнга, цигахь дерг жихӀад дуй боху. Вукхо ма дац шен зен тӀе хьалайолуш ла эр. Кхетий? Ю тӀаьхьа хьаькамо, тӀе яхьаш, хьо цигахь цо ду ала, вахана ца валла цига, тӀаккха дӀасацара кхин. И молла, короче, халчу хӀоттадера, цо ю, цигахь жихӀад дуй бохуш, ваьчча ву представь, керта хьава, балла тӀе хьавалийна, молла бац цуьнга. Бакъалаш жихӀад дуй цига Сирияхь дерг олу-кх, ю, чохь цхьа тишина массаза хуьлу. Надо мел йоккха концерт яра, хьан шу. Важа ву миска халчу хӀоьттина, дахка къурдаш деш, кхеравелла. Уже гар цхьаъ дахка гӀерташ ву ма, хӀара просто придурок ю цуьнга. Ю гӀоьнча. Ӏовдалчо бан хоттар дуй, цу керта а валийна, моллиг цигахь дерг жихӀад дуй, ала а бохуш, тӀаьхьа а ваьллина, шух синаргаш летош. Тесла, салам алейкум. Цхьа а оьккхуш, хьалавоьдуш тӀема йолуш хӀума йина тхан? Ди. Ди, ди, кестийра. Маршалла ду, нохчий. Лела, маршалла, маршалла, тамага. Цхьа хӀума ала лаьара суна, хӀинца дукха йоцуш. Дукха йоцуш, хьалха цкъа шозза гича ас тидам ца бина, хьалха цкъа шозза, кхузза гича ас тидам хӀинца Маца сел сомар, хӀинца дукха, хӀо деношкахь дукха иза, оцу и Сири, оцу Сирияхь, хӀинца церан шаьш лех йолу цхьа, ну, более-менее и толам, и маршо, и шайга мукъа, и латтанаш, и цхьа салпал бу-кх цара цигахь вовшах бетташ. Ас тидам бина, куда цхьаммо хьахош дац кхин, цхьана дас цхьанне меттахь. Ца хьахдо иза, суна моьттура церан и хьалхаваьлларг вуй, и ву-кх церан цхьаъ. Цхьа Молла-Эсарт, короче. И цо шена улле и нохчий бай, шен охране нохчий хотя бы цхьа улле, ну, суна бакъдолуш моьттура 100 из 100 процентов нохчий шен улле дӀахӀитторг бу цо. Цига хууш, ца хууш, забарена в радиусе 10 километров ма яц цхьа нохчий бат. ХӀорш. Тамагак, нохчий байина-кх цара цигахь. Нохчий буй? Уьш байина-кх цара цигахь. Олуш хаза дац, цӀоган кӀел хи да доладелча, оцу дуьхьа хьала а бовлий, я хӀунда дина шиша, олий, дӀа цӀох тух, а хӀинца мичахь бу вай, и нох, хӀинца мича хӀу, ой, дӀадолу, дӀадолу, дӀадолу. И деталь, и хьахош яц, цхьамма дас. Уьш-м кеста депортировать беш, тӀе герш детташ, хӀаллакбийр болуш бу, дуьхьал дӀа. ХӀайта, хӀайта. Хьо тӀаьхьакхуьуш вац хьуна, Тамагак, хӀинца дуккха хан йоцуш яьккхина видео ю хьуна, хӀара нохчий террористаш дӀабига кхузара, тхо ёлканаш ягош, тхо, короче, христианский храмаш йохо еза бохуш, бале велла тхуна террористаш бохуш, нохчий бац, уьш дӀабига бохуш, кхайкхам беш бу-кх уьш. Сага суьрдикел. Дала веза, марша вогӀу. Вай цхьа поколение, и цхьа гладиаторш санна лелош ду-кх вай, цхьа раз, цхьа плацдарме кхиссий, цхьа вайга задача, оцу, мила вара иза, оцу. Одноразовый, оцу, гладиаторш, цо одноразовый. Даже Тамагак, даже дуьххьара ош хьал, ош чубоьлхучарна хаьа шу хӀунда баьхкина, оьшуш бац шу бохуш, иштта къана, иштта положенеш хилла шуна цигахь. Оха тхаьш къасторг ду, шу гӀуллакх дац бохуш дуй? Къоман пачхьалкх тӀедиллинчу цхьа пачхьалкх къаьмнаш делахь, эцу ши къам вовшах детташ делахь, церан хӀума дуй иза, нохчийн хӀума дац и, нохчийн юкъерта оьшуш хӀума дац и, нохчийн цӀе ба а бахана ба иза. Цхьа вай юкъерта оьшуш хӀума дац иза, вайна а луур дац. Нохчашна цхьа разборкаш еш мичара боху ца хууш, представьте, цхьа 30 къоман хьан боху Таджикистанера, Сирера, Египтера цхьа нах хьан оьхку. Вай махка а баьхкина, цхьа шайн цхьа закон хӀотто бохуш дац. Ну, луур дуй нохчашна юкъехь, и нах буьлбина, цара хьан дан ма дац. И аьлла волу Хултыгов Леча вийтарх цара свет дӀа а еана. Айла ямарт вайн. И аьлла волу Хултыгов. Десятки, сотни тысяч хила ма буй, нах хьан баьхкинаш буй. Десятки хила цхьа, сотни тысяч герзаш долуш цхьа нах бац, уьш я къахьега баьхкина, я болх бан, я къахетам болуш, цхьа нах бай а баьхкина, нах бай, уьш нах бай, тӀом бан аьлла, джихад. И нах къахетаме хир бу аьлла хетий шуна, цара я къестор ву аьлла хетий шуна, кара автомат эцна воллуш волу стаг вац тӀом бан гӀерташ. Цунна бакъ вуй, ваций, хержа цунна йиш ма яц. Вот и нах Нохчийчу лела луур дара, и суна-м луур дацара. Нохчийн юкъехь гӀаскхаш цхьа любой цхьана питана тосур ду, тийса а тийсина. Цхьа нах хьан а бой, вай Нохчийчохь шайн луург дела ду-кх. Вай луучунна дӀадоьрзур ма дац, хӀунда аьлча вай кара хӀума а дац. Вот и Хултыговс аьлларг ду и, всё, гӀо дан веанера и, всё. Веанехь, Дела реза хила, дӀагӀо, тӀом дӀабаьлла. ДӀабаьлла тӀом, хӀан-хӀа, уьш дӀабалийта гӀерташ кхин цхьаъ баккха гӀерташ дуй. ГӀо ца хуьлу цунна, гӀо дан веаниг, цхьа гуш хуьлу, гӀо дан баьхкина ца хилла. Шайн план ца юй. Нохчашна оьшуш план ца хилла, церан план юй. Вели со. Цара, цӀахь болу и молланаш барехь бецан, и цига ма гӀо, цига ма эхь бохучу хенахь, и церан баккъала шаьш цу и хӀуманна дуьхьал противостоять деш ду муттита, 10 семья ю ора, цхьа семья сеца, хьо стенга вуьйцу хьо? Цул хьайн ден-ненга хьо хӀунда ца Ӏа хьо? Хьо кхоам бац, цхьа доьзал эцна, хьо мича вуьйцу хьо? Церан дуьхьал вариг. Хьо хьан да-нана кхаба, хьан йиша-ваша кхаба, и ма ду хьуна жихӀад. Цул хӀара зезаг дийна, гай Ӏелин дайна. ХӀара цхьа зезаг кхиадар, хӀокхул доккха гӀазот дац. Вай муха Ӏелалур ду, вай муха гӀур ду цига бо. Арахь берш, и арахь берш цара финансировать беш бу. Лубянский Тумсо, ва кхин Костецкий, хӀара ша Турци охьаховшина, хӀара пишман до Европехь. Уьш ша цигахь дерг жихӀад ду бохуш, Европера эзарчкахь кӀентий дӀабохуьйтура. Турция, хӀу проблема яра, через Турцию буьйцу ма бара ша беш, Турцию кеманашка охьабуш. ХӀу турецкие спецслужбы что, не знали, куда это люди? Конечно, знали. Прямой коридор, хьайиллан, на чу юьлла, чу яхна, тӀе туья байана нах. Байан. А Рамзан Кадырка делал вид, что Путин прикрывать веш вуй хьовсал, Путинс, короче, террорист, иштта ма хила боху, короче, гуттар ма гӀо бо террорист дуьйцугахь ег. Хьажал ту Путин сеца беш, хьо сенга вечу ву хот. Путин ма вуй лице Рамзан Кадырки. Это, 10 семья йора, 100 семья йора, я 100 таг йора, цхьа таг ву хо сацош верг. ХӀора юьртара дӀа ма ихна цига. ХӀора юьртара. Вайн хаа ма хаьа. ХӀу иштиг буьйда ца хаьара цхьанний. Дела Турецкий агӀор, турецкий агӀор территори, граница туркаш контролировать дина, хӀокху агӀор вовшийн тӀомаш беш хиллехь. Турецкий агӀор полностью под контролем. Цхьа а ца хууш, цхьа а дехьа олийла доцуш. 30-й округал поток хьаоьхуш дехьа буьйлуьйтуш бу-кх. Уьш дуьхьал оьхуш, встречать бинарг Ажи ву. Любой Халидов ву, Халидов, Халидов Хьасан ву, Нарышкины бераш дораш. Любой Ажиев и Халидов, Нарышкины крыш бу церан. Любой таг, представьте, турецкий граница, Сирия дехьа вала, пограничник, хатта дезаш хьо лаа вуй. Хьо Сирияхь тӀом боьдуш бу, хӀара нохчи ву. ХӀокху Сирия дила, иштта путешествовать. А хӀун дийцчи цига бахьана да ма дац, тӀом бан воьдуш бу. ХӀунда аьлча тӀом беш волу дехьа хӀокху границал дехьа ваьлла пачхьалкхе тӀом бу, хьо цига воьдуш волу стаг хьанна а хаам бу тӀом бан. Доьзалца воьдучуьнга а, хьо лаа воьдуш цига тӀом бу. Дехьа бийлийтина-кх. Дехьа бийлийтина-кх. Вуьшта хьо Турце волавой хьажахь, цхьа жима сов де даьккхина Турцехь. Россиян 2 месяца, цхьа а ма лидла, ветеран, цхьа а ма тӀе тухуьйту. Иза мобилизаци йолаелча хенахь нохчи буй, кеман тӀера юха а берзош, юха хьежина хьуна Турцино, невыездной ду шу мобилизацию. Срок юй, срок призыва подлежать деш, охьа а бохуш, кеман тӀера. Европе бохуш берш юха хьежош, кхоьруш бара-кх нах, юха хьежабо, юха хьежабо, границехь хьежабо, аэропортехь хьежабо бохуш дац, юха хьежош. ХӀара гуш ма ду, хӀара бригада, хӀара Турцехь еш, аша дуьйцуш долу 600, 800 тысяч. И просто луш ма дац и ахчанаш. ХӀунда аьлча цхьана стеган луш ма дац, и круг ма яй цигахь, цхьана стеган 600, 800 тысяч делла цхьа, хӀокху стага уьш эгӀа а бина, хаьа суна, и муха эгӀо беза и нах. Цхьа эгӀо, цхьа хӀума хила ма дезий ахь цаьрца, цхьа хӀума лелош хила везаш ма вай, чтоб их обмануть, цхьа сделка, цхьа хӀума лелош хила везаш ву кхо цаьрца, контактехь, связехь волуш. До нах и дийнаш муха бу вай? Цара ФСБ-ца уьш бариш, ФСБ эгӀо бохуш дела, уьш ша хилла хир бу, шаьш ФСБ эгӀош ю, ахча доккхуш ду шаьш бохуш. Ну, конечно, шайн контакташ йолуш, уьш ша лел цунна хӀун хилла вайна? Нах ит бара, хӀара Халитов ваьра кхаьрна, нохчийн къоман хӀун пайденна деш цара лелийнарг, хӀун хилла вайна пайденна? Я понимаю, цхьа Кадырова лелорг гучудоккхуш долу, шайн гучу а доккхуш, болх бе, важа хӀума Ӏадда а дитина. А попутно хӀара важа а бохуш волу тӀаккха хӀума ца хуьлу цунна. Кадыровс никъ а дац лелош. Кадыров шега де аьлларг ду, и цуьнга де аьлларг ву вийца везаш. Тумзос я цара цхьаммо хьахош дац и. Кадыров насилует. Кадыров мила вообще? Кадыров пехотинец, я в кусты бохуш, Ӏаш ма ву. Полиция, чеченская полиция, там по-чеченски разбираются бохуш. Судхочун бераш ду. Цхьаъ муджахид ву, Европе Ӏавен, голлаьцна, маж охьахецна. Улле кхин тӀе ваша хаьана. ТӀаккха, короче, тӀехьа дӀатоьхна Ӏаьржа байракх ю. Иза нохчий, под нохчий символ косить еш. Хетий шу? Бехдеш массо а хӀума. ХӀокхун да ву. Буто. Эцун кӀант кхин хьахош ма вац, хӀун хилла те, хӀума дуй цунах лаьцна? Муланаг? Авари. Аварийнаг. А, или зайчи цхьа хӀума лечу утаьдаш ду, цхьа интригаш яц, дети от чего-то большего отвлекают. от чего-то большего. Кхета, дӀадоьдуш долу хӀума дуй цхьа. Когда нужно отвлечь от чего-то грандиозного, вот такие вбросы делают. ХӀара велли, хӀокхунна и хилли, дочун гай лаздаьлли, хӀокхунна суна хӀун бала бу Кадыров мел йолу семья елчи, сан хийцалуш хӀумма а дац. Кадыров велчи, 10 Кадыров цигахь велчи, и Кадыров ватта а веттина, дӀа а, цунна семья яц, полный расчленить йина, цунна меттана охьаховшуш, кийча Ӏаш нах бу-кх цунна гонда, цхьана а лаха а ца оьшу. Полностью расчленить бина, беа а беа, по 3 килограмма, марха сахьтана дӀасабуьйгӀар бара-кх цара уьш. Давай аьлча шайга. Цунна метта охьахууш ву аьлча. Иза гонда ма бу уьш. Нохчийн къоман проблема Кадыров яц. И чуьра гӀазкхий арабевллачул тӀаьхьа Кадыров хӀума яа яц. Хьалакхоьссича охьа яа, цунна шена ма, тӀаккха и сенна юьйцуш ю вообще? ХӀара вайн тӀехь латтош ягар импери ю. ГӀазкхиш а цара дийца-кх специально дуй кхузахь. Вай яра иштта дӀадуьйцуш лаьттачохь, оцу представить де, долу дуьненан вай цхьа отдельно государство йолуш санна преподносить де-кх цара дуй. И вай цхьа межклановый цхьа разборкаш, типа, нохчашна бен дӀа дац власти, цхьана вавина, охьа ху милла мега царна, иштта шайна юкъахь разборкаш ю цара аьлла, местечковый. Цхьа, вай цхьа къоман юкъахь хӀума къуьйсуш долуш санна дӀадерзош ду хӀара. Полный, короче, босс де доккхуш волу вверх ногами. И деш бохуш, тӀаккха хӀара хьаяьккхина шорш ю тахана до границас, цӀе волчу хенахь, хӀокхара хӀо Кадыров насилует, Кадыров газ отключил, Кадыров хӀун аьдинг делает. Ша болчара, и ма ду-кх, уьш бу цец болу Ӏаш, короче, и мила ву те бохуш. Мила вара, Чингисхан вац те бохуш, хӀокхара вуьйцуш. ХӀорш йора акхаро йолуш, мичара хьаоьхуш? ХӀокхарна шайна тӀехь и деш верг мила ву ца хаьа кхарна вара, дебил ма хета хьо. Кадыров вац хьуна тӀехь и деш верг, придурок. Хьуна тӀехь латтош берш гӀазкхи бу. Халиф, дукха берш жаловаться деш бу-кх хьаоьхуш берш. Но суна цхьа хӀума хаьа, кхузе хьабаьхкичи хӀуъа дан хӀокху хӀуманна вай маьршо некъа тӀехь, нохчийн къоман. Милехь къахьега йиш йолу болу нах, кхуза хьабаьхкича до цара цӀахь. ХӀумма дина хир доций хаьа суна, кхераме долу цӀахь. Кхузахь маьрша долу, кхузахь ца деш долу, эцу наха цӀахь хӀумма дина хир доций. Хьагуш болу нах бац суна хьагинаш. ХӀунда ца хаьа белкъус иштта? Я хьавогӀуш Дела да, ветеран, суна уллехь шина-кхаа миноте латтош стаг вацара-кх, шина-кхаа миноте латтош. И форум тӀехь йолуш чу хьежа дора-кх аса, и шайла движение. Дела да, ма апа, хьо, и тӀехь, церан форум тӀе а, и къамел хьо бен шайн гинда, цхьа кхечанхьа, цхьа Россия, цхьаьнца нисвелла, воюш воцург нисвелла, со. Цхьа специально со шайгара цхьа даккха гӀертамаш, дӀадахьа ца гӀур ду, охьабилла. Кхера а лой, Ӏада а лой, короче, ца гӀур иштта. Кхузе хьавеачий хӀума ца деш волу стаг вац, цо цӀахь дойла ма яц, цӀахь эццал кхераме ду. Кхуза маьрша ду. Аса ма аллара, аз хийцина, юьхь ца гайтина, хӀун цхьа. Йиш йолуш ву-кх, кхузахь ца деш волу стаг цӀахь хӀума дойла ма яц. Зачем? Аса цундела боху, суна хьагина болу нах, хьаоьхуш берш некъахь. Эцу Стамбулехь хьаоьхуш, кхуза хьакхаьччи лагерехь. Цхьа, вообще цхьа нохчийн хӀума ду, и хӀун ду хууш я бала болуш хилла нах бац. Ахь дийца дезаш дуй царна, и нохчийн хӀума ала дезаш. Мала ду хьоьл кхин эццал жима волу стаг вац. Хьоьга долу доьзал ца хуьлу ах долу. 25 шо долчунна ца хуьлу, 30 шо долчунна. Цхьа, ша ву аьлла, цхьа хӀума хила ма деза эцу стеган. Эцу хенахь ца хилча, маца хир ву цунах? Хьо 50, 60 кхаьчча, цунах хир ма вац. Жима волчу хенахь хӀун де? Я кхетам бац, хӀума дац. КӀезиг бу-кх нах, иштта кхетам болуш нах. Цундела соответственно, эцу Кадыровна аьтта ду, цунна суна аьтта бу-кх и нах. Иштта лело. ХӀинца пачхьалкхаш яц, ветеран. Оцу цхьана пачхьалкхе хьавеача цигахь регламент ю-кх иза процессан. И процесс хьо чекхъяьлла ца Ӏаш, хьо кхечарна дӀавахча хьо юххьигаш ву. ТӀаккха хӀокхара дуьйцуш хаза ма хазара, и къамелаш деш, хӀун аьдинча алсамло бохий, ахча дукха дуьйцуш. Цхьа бала эцна араваьлла волу стаг ахча, ахча. Цхьана а болх беш бац уьш, и цхьа бераш санна, короче, играш ловш, дийно сел телефон чохь Ӏаш бу. ХӀаьта цу тӀе ахчанаш дохуш, хьалуш долу социал. Болх боху, болх бан боху аьлча, болх бан хууш вац. ПӀелгаш тӀехь вагар вала бан юкъахь, 10-20 тагана юкъахь, цхьа ши-кхоъ бан пӀел. Болх боху кхара, тӀелоцу вай аьлла шайга аьлча. Ахча деза, но болх бан ца хаьа. Но жима волуш дуьйна ца бича, хьуна хаа ма ца хаьа. Ахча деза. Балур бу моьттуш, хьан ву, цхьа де, ши де даьлча, букъ лазбаьлли, хӀунединг лазъяьлли, гай лаздаьлли бохуш. Представь де, балха ван таг ца каро кхуьнан, болх тӀелаьцна. До того йоӀарш хӀиттокх до, цхьа хӀума ду, нахана шайн болх чекхбоккхур ма дай. Хийла нисдина кху, тӀаккха хӀорш цхьа а, хӀора мила вуьгур ву те цига бохуш, цхьа леха везаш хуьлуш. Ас бохург ду, иза Польшехь со Ӏачу хенахь, шина баттахь чохь Ӏийна-кх со цигахь. Вуьш почти шайла хан болх бина-кх ас цигахь. Охранехь бина, ас служебный машен тӀе, мобильный группе дуьхьа, Варшавехь болх беш вара со, цхьаъ иностранец цига эцна аьлла хезна дац, хьо цига муха вогӀу бохуш. Ваьча, ас боху, со-м вац цига вогӀун, хӀара чоьш тӀехьара ца ваьлла, начальник иштта гӀа Ӏара. Ну, туьканашкара хӀумаш леш ваша районаш, короче, хӀокху амал де. Ас бӀабу йогӀа моттачу, шайла церан жоьлка тӀаьхьа а уьдуш, хьа а лоьцуш. Ну, камера йоцчарна цхьа жима, короче, насихьат деш. Политика дӀалуш, и полна хьацӀанвира иза куьйна цхьана шина шарахь. Короче, туькан чу кхин хӀума йовзуш яцара цигахь. Цхьамма телефон туш, цхьа номер ло-кх тоха, цхьа белхан. Делахь, ас тоха ца лаьа, хӀунда аьлча ахь, хӀара нах бовза ма бойзий хьуна. Бойзуш, ахь ца лаьа хьуна эцу наха. Ах, действительно, хьакхетам хӀокху нохчийн некъа тӀехь волу стаг, вот цунца герга, ну, хӀара нах гуш ахь. Ва тоьхна я ца тоьхна, тоха иштта цхьа белхан, болх беш цхьа. Тоьхна ас иштта, вас ду, иштта ду аьлла. Тоьхнера ас иштта, белхан, иштта ду ма аьлла. Ша ву-кх, болх лоьхуш бийр болуш, удо дуккха хан йолуш дерг ду хьан вена. Иштта, тхо иштта зукуш деш, вовшах детта хьуна хӀара иза важа. Цхьана янриг аьлла. Ваьлла еза, зукуш детташ, вовшах детталуш, иштта Ӏаш болу хьакхаьчна. Кхеран кхин коьрта чохь хӀума а дац цунна. Иштта, кхин хьуна, ваьлла юкъа, Дела хӀара нахаца ваьлла ца вуьлуш, Ӏаттар волий дукха олий. Коьрта чу кхин хӀума а доций гу-кх. ХӀинца вай дуьйцу хӀума, хӀинца и зукуш до бохуш волу стаг, хӀинца вай дуьйцу хӀума хьеха волавелча, цунна сразу хьан юкъаметтиг юхур ю. ХӀунда аьлча вай дуьйцург цо тӀелоцур дац, и ваьхьар вац, цуьнан коьрта чохь дац. Акха, и нахаца ца лаьа хьуна заранее, хӀунда аьлча ты знаешь, заранее провальный хӀума хир дуй. ХӀунда аьлча и нах кӀезиг буй, вай дуьйцург кхетам болуш. Акха хьуна я телефон тоха а ца лаьа, я ган а ца лаьа, хӀумма а ца гиниг, адвокат волчу вахча гиниг, кхиниг. Цигахь го хьуна акха, цига къармел ца хуьлу нормально. Иштта го хьуна, хӀокхе хьан а баьхкина, вай кхуза хьан веача мукъане, хьо хӀун мича веана? ХӀан-хӀа, я бусулба эццал валахь. ДӀа вон бусулба, хӀан-хӀа, кхуза хьан а веана, и хӀуьмригаш лелош. Жуьгтийн адвокатан оккхал мажина хьалха дӀахӀотта. Жуьгтийн адвокат ву. Цунна юьтӀахь палс эцна, кистахь палс бен ламазаш деш, жуьгтийн адвокат. Эхь ма дуй цхьа, ойла, цхьа букъ, цхьа тӀаьхье хьалхе йоцуш. Иштта хӀунда дела? Жуьгтичуьнга гӀо доьхуш, керста пачхьалкхе а веана, со дӀа ца хьажавайта гӀо дахьара бохуш, дац? Эхь, хӀунда ца хета? И вен веза аьлла волу динехь а волуш, цуьнга гӀо деха веанара, представь деш, жуьгти вен везаш волу динехь а ву, цуьнга гӀо деха. Ас со валахьара цуьнан меттехь, хӀара нах охьатаӀо. Сагара, уьш всё равно хьо волчу ца баьхка, баха меттиг яц, цундела цара мотт ца хаьа, хӀумма а ца хаьа, гӀазкхийн мотт хууш волу. Так, маж йолчуьнгара, бусулба стагегара 100 евро, уьш 50 евро ло ахь цунна баттахь. 100 евро. ХӀунда лаха яза а йира те скобках. Шуна Аллаха луш ду ахча. Цундела шоьгара 100 евро ду. А кхин хӀун ду, хӀун язйира ас? И аш луш долу 50 евро дуй? Шоьгара 100 даккха, иштта обычный нахера 50 доккху. Шоьгара доккхуш долу, и сов доккхуш долу 50 евро. Сайн дуьтуш дац. Израильский оборона юй, ПВО, арми циге дӀахьуьйтуш ду-кх ас. Хамас, Иран, уьш халкъ аьлла дуй, вот. Шаьш реза дац, обращайтесь к другому. Аш луш долу 50 евро циге дӀахьуьйтуш ду шуна аса, арми Израиль, оборона Израиль циге дӀахьуьйтуш ду шуна. И дийр дара цунна, да. ХӀунда аьлча ахь цхьа нормально дийцар хӀумаш кхетар йолуш яц. Перед фактами хӀиттош. ХӀорш всё равно цунна тӀе а йоьгӀар, яра он 100 лур дара, он 150, только луьйр бара дукха доккха бохуш. Но всё равно тӀе ма йоьгӀар, хӀунда аьлча кхин баха меттиг ма яций. ХӀунда мотт ца хаьа, хӀума ца хаьа. Вот иштта хӀумаш ю-кх, хӀара нохчи ву аьлла хьуна цхьа. И нохчалла лело, и нохчийн хӀума дийца. Хьайн нохчалла дийца, нохчи ма везий хьуна. ХӀунда Ӏарбойн туьйранаш юьйцуш пайда боцуш ваьлла волу стаг вац, нохчий муйна ахь цуьнца хӀун дуьйцур ду? Хьуна заранее хаьа, хьан цуьнца дийца хӀума доций. И хӀума дац, хӀокхара лелош стаг истадало валара со. И ахча дийца вара хӀокхара догӀа алсам ахча лой, цига догӀа дезари, цигахь иштта нах, короче, ца буьтуш, юхкуш, короче, иштта буьйсанаш йохуш, машина чу Ӏаш буй. А хӀокхарна и сен ду ца хаьа. Вообще, причина яц, юха хьежа бар, хӀунда аьлла, еша ма еза, хӀун бахьана ду. Хьо чу веана волу пачхьалкхехь, и хан чекхъяьлла, да, цхьана хенахь дара и польский кехаташ хьаделча, этӀа а деш, дӀа а кхуьйсуш, представь, да, Польшана делла долу кехаташ этӀа а деш, дӀа а кхуьйсуш, дӀа а ихна, хаа ма хаьа вайн. И хан дера. Аса ца. Буто, хьол, 2003. Да, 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 цу хенахь со. Отпечаткаш яц, компьютерш яцара распространённо, кхетий? Общий база яцара-кх, общий европейский база яцара. Да. ХӀинца общий европейский база ю чу-чу, от одного года до пять, ну, смотря какую галочку тебе поставили, и висеть деш хуьлу данныйш чохь. Ну, со ала гӀертарг хӀун ду? Конечно. ХӀокху и доьзалш бац, со цецваларх, шозза Францехь, шозза Бельгехь, шозза Германехь, шозза хӀун аьдина чохь хилла ду шаьш бохуш. Нах барх цигахь. Юха. Представь, да, ю полный группа. Берашна цхьа а мотт ца хаьа. Бераш ма ду хӀаллакдеш. Единственное, балбалай ю Ӏамош. Вай Ӏалита, балбалай, балбалай. И хаьа, кхин никъад. Я цу Франци мотт ца хаьа, я немцо ца хаьа, я польский ца хаьа. Короче, нохчий ца хаьа лартӀахь. Быдло, полное быдло еш ю цу доьзалш. Буто, даже, ну, 2004-м олу ду-кх ас, сайн 100% ховш дерг. Шиннахьа дац а дина, шиннахьа а даже ахчанаш хьа а идаш Ӏаш нах бара-кх, ну, естественно, юха гучу ма далий. Оьрс ца кхетайо шунца, тахана хьо дац ца дан венехь, хьо цхьа угрожать деш, иштта, ну, политически хьо венехь дуй, уже всё, хьо цхьаъ, третий, второй, третий государство, хьо первый тӀекхаьччиги, Польша хилийла иза, там тебе ничего не угрожает. Всё, хьо цига Ӏе везаш ву. Ткъа цига Ӏе а ца Ӏаш, хьо хьавогӀий, всё, цара дӀа юхакхуссу хьо, немцаша 100% кхосса. Если цара шаьш тӀе ца эца алахь дуй, тӀаккха шанс ю цуьнан, вуьшта а. Вот, вот, и тӀе ца оьцу шанс, и алар, и суд проиграть йина хила еза. Верховный суд. Да, процесс чекхъяьлла еза, да. Да, и тӀаккха я багахь дийцча ма ца та кехат га денз. ХӀокхара дуьйцучу, Ӏали, Дела, машина чохь буьйсанаш йохуш. Дела, ма асли суна эхь хета дара кхин, иза наха дӀа а леш, уьдуш, кора йолу ала леш, бераш дӀа а дуьгуш, нахах дуьтуш, представь де, бале а бойла. Цхьа бер цхьаьнгахь дуьтуш, важа вукху. Вообще, муха лелор ду? Цхьана буьйсанна сагатдина вац со, хӀунда аьлча со хӀокху Ӏедалега, хьажал, хӀоккхул Ӏийна, хӀара зуда ду, адвокатана ахча а луш, адвокат лаьцна. ТӀаьхьаваьлла, да, со кхета ца тешара. Со кхета шайн паччахь ю, шайн спецслужбаш ю. Ас цаьрга Дела реза хила аьлла, аша дина гӀуллакх. Диъ шарахь со шайн чохь витина цу наха. Сан царна ала цхьа а хӀума дац. Со царна луьйш вац. Аса, аша дина дерг, мел дерг Дела реза хила. Со, короче, мича дара, 30 де хан, или хӀу олу цаьрца, и до, кхара гӀазкхаша хьаяьккхинарг хӀу. Кёнигсберг яц, Калининград. Цига, короче, охьавуллур ву шаьш. А, со дӀагӀур ву, иштта, короче, бала бина шуна сайх. Со дӀагӀур ву, аьлла, сайн селпал, короче, и цхьа ши тӀоьрмаг чу а биллина. Важа мел йолу хӀума, иза цигахь Ӏаш болу, мел болу нахана дӀаса а яа. Иза тӀеюху хӀума, тӀеюху хӀума а яц, иза машина чу а боьттина, хаьхка хьавеана ву со лично. Цхьа а претензеш яц сан цу нахе аьлла. Кехаташ дӀагойту ахь? А, вистхило. И кехаташ дӀагойту ахь? Хьан дийца де, иштта хьан къамелан подтверждение хилчарна ваьлла. И накъост цецваьллера-кх аш ши 2017 года, эцно билеташ дац до поездан. Иштта Беларуси муха веана, иштта объяснить далур дарий вайга, иштта бух балур барий вайга. Беларусера попыткаш йина аьлла бух ба. О дера балур бу, хьалда ас. До тӀий цхьацца цифраш, да, маргӀал догӀун до. По Беларуси цигахь цхьа хилла вара цхьа советский кехат, шан цхьа тиш де. Та тиш кехат ца олу, та можа кехат, та дешёвый. Воьлуш вара-кх накъост цигахь, иштта гинчарна. Ну, дӀадуьйцучун, дӀагайта. ХӀума еза, уже бал, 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 бал ваьш. Ву гӀуллакх ма ца хуьлу цунах. ХӀорш Ӏовдал ма бац, кӀорда ма бина, на, тӀеоьхуш, нохчий бу бохуш, суьйли, гӀунки, татарш, монголаш, буряташ, гуьржи, армянаш, гӀалгӀи, мел баьхкина хаьий шуна кхуза нохчий бу бохуш. ГӀад амал ма дайний кхеран. ИбрахӀим, мах дестний а вистхила. ХӀинца вистхила дог догӀуш ру бан а ба. Да, ца уж, ца уж. Например, нохчий, представляете, нохчий цхьа пачхьалкх ваьллина. Но и пачхьалкх, и нах къахьегар бахьана долуш, яха хӀоьттина и. Цара цигахь маьждигаш, хӀуманаш, молланаш карахь хилча, хӀун хир дара хаьа, цара маьждигаш, хӀуманаш ца еш, институташ, заводаш, фабрикаш йина. И нохчий къам даха хӀоьттина. ТӀаккха циге таттало-кх мел верг, бусулба нах ма бай татбеллаш. Нохчийчу хьататтало. Мел йолу къоман, там, Сирера хьататтало, Таджикистане мел берш хьататтало-кх. Мух била, сиха буьйлуш, дӀабуьйлуш. Хьан къоман цхьа бала, я цхьа гӀиллакхца, я динца цхьа хӀума дохуш дац, я дезаш бац, цхьа болх беш вац, уьш хьо тӀелоьцуш Ӏаш ву-кх. Хьуна хьайна хӀинца тахана вай юьйцуш йолу нохчалла юй, вот эцу немцашна го, полякашна го шайна хуьлуш дерг гаммаг вай цара, хӀара хьаоьхуш еш хӀун ю го цара. ТӀелоьцу я тӀелаьцнарг, баркалла, Дела реза дош дац, цхьа хӀума дош дац. Нохчаша луур дарий нах тӀелеца? Дела луур дан. ТӀаккха хӀун олу, хӀа, полякаш боьхурш юй, хӀара юй, сабар де. Хьо хьавогӀуш ву, Россия юй, царна ала, хӀа, царна ала, ваьхьар вац, цунна цӀа ваха а веза, схьаваха а веза, цӀахь гергарниш бу, а полякаш ала мегаш ду. Ажа, полякаш, ой, полякаш, боьха елха шайн цӀахь Ӏаш бу-кх уьш. Шайн истори хӀума. ЗӀамига хӀума оьшуш бац, цхьа зӀамига мах. Европе цхьа хӀун дагадара цара, лела, баккъала а, ойла йича мел чӀогӀа дукха нах тӀе, тӀе хӀинца, допустим, первый тӀом дӀабаьлча хьататбеллера и, вообще дукха, ну, наркотик тоьхна бара цара, и Таджикистанера хьататбелла ас. Гинчаьрга цара мало. Уьш наркотик тоьхуш бу, сопровождать беш хьабалош бу шуна уьш. А, сагӀина хӀума, сагӀина хӀума аьлла дара, ну, хӀара нах шайн и профессиональный болх беш бу, сагӀа а доьхуш, я наркотик юхуш, мало. Нах хьаоьху вай. ХӀинца, допустим, таджикаш муха ойла ду? ТӀом дӀабаьлла болу вай чу оьхуш бу-кх сагӀа де, представьте, нохча, я Дагестане ца оьху, я кхин Кабарда ца бу, я цара ца ло. Нохча лора. Йохийна йолу Нохчийчу сразу тӀом дӀабалар ца хьаоьхуш. ТӀаккха цара дуьйцуш хилча муха, нохчий боьха хӀумаш ю. СагӀа луш верг бен наггахь бен ца волу царна юкъехь дуьйцуш хилча муха хир ду? Царна шайн сагӀа деччахь бала цара ма ца бан ойла, церан балла вайн аьтто бац. Наг волчо ло цара вуьш, хӀитта тӀом дӀа а баьлла, хӀаллакьхилла дийр бисар, цхьа завод, фабрика яц, пенси дац церан. И эр дац эцу наха, хӀунда аьлча и ала кхетам бац церан. Уьш Ӏовдал бу. Царна гуш дерг шайн сагӀина хӀума елччахьана, делахь бух болу нохчий вай доьлхуш долу нохчий къам хӀитта тӀом дӀа ма баьлла. Хаза а ма дац эцерг, уьйтӀа гӀулу, кӀетӀа гӀулу дуьлладелла лелар сагӀа а доьхуш. Аьлла, и кхетам ца хуьлу эцу стага. И кхетам болуш нохчий юкъехь кӀезиг нах бу, полякаш иштта буй, немцой хӀорш буй, цхьана пачхьалкхера тӀе ца вукхарна, дӀаволчу, схьаволчу, цундела вай къамо, вай юьхькӀам ца боху, ца лоцу вай тӀе, вай гайтина дела. И Ширакс боху 100 тысяч нохчий. Дуккха ма ду, цхьа а хӀума проблема а хир йоцуш, тӀелоцур бу боху ма дай, хьо цхьа а веддела а ца йоьш, шаьш тӀелоцу аьлла, хьуна хаам беш. Но дӀабаханаш нохчий ца хуьлу-кх. Бу бохуш хуьлу уьш, цхьаберш нохчий бу аьлла прикрываться деш хуьлу, тӀаккха нохчий бу бохурш, нохчий бац, цӀена нохчий, хӀунда кхетам бац, тӀаккха ца оьшу-кх. Ца лоцу-кх тӀаккха тӀе, хӀунда аьлча шаьш бохуш ца нисбелча. Цхьа а декхар ма вац вайн. Тем более вайн кхеран я гӀиллакх, кхеран дин цхьа а ма вай дезаш а дац. Кхуза даьхкина вай лелош дерг гуш ма воккхал мажош шина бац. Бехк вай бу. Вай къам хила дӀа ца дахар. Вай къоман маьршо лар ца яра. Юкъе яхкина йолу хӀун ю, мила ю ца хууш, гӀо диний, чо, давай, дӀавал. ГӀо динехь, хӀа? Царна оьшуш долу, царна дӀабаха, схьабаха, царна а гӀо дина. ДӀабаха, всё, Култыговс ма аллара, всё. Ца хилла-кх. ХӀунда аьлча хьалхавелла хӀумаш юй ду, вай цхьа бу-бу. Царна цара соьмаш лора-кх царна. Хьалхаволчун рядовой хилла, аса лара, хӀа, охьавуссийла дац шен бохуш. Царна цара эттал ахчанаш лора, Ӏарби махка дӀавадар, Хаттабс лора, кхеча лора, нах идбора, схьаидбора. Къоман маьршо хӀаллакйи-кх вай. Йоха а йина, хӀара тахана, хӀара хӀума хьаяьлла дӀахӀоттийна вайна. ХӀинца хӀокху йолу дойда дезаш ду, кхузе даьхкича лела а ца хаьа вай. Вай хуур ма дац. ХӀунда аьлча вай нохчийн хӀуманна тӀе ца гӀортахь. Нохчий ца хилча, вай цхьаммо лорур дац. Бусулба хилча, вай лорур дац. Амма хӀара бусулба нах царна гуш бу. Вели со. Опущенный буй, гуш бу бая. ДӀавуьйцуш волу, дӀа любой дӀа Ӏуьллуш волу бомж вац, цуьнга опустить ма волу бусулба. Дера волу. Бомж гӀоле ву-кх бусулбала. Цхьанна новкъа вац, цхьанна головка баккха гӀерташ вац. Цхьаьнгге, короче, дин тӀе эца гӀерташ вац, шен Ӏуьллуш ву, цхьанна мешать ца деш. ХӀорш ца Ӏа-кх. ХӀорш цхьамма совцо езаш хуьлу-кх. Вуьшта шайн Ӏуьрг дац и дегаш долу, цунна дола ца дало кхаьрга. Обязательно цхьамма дола дан дезаш хуьлу-кх хӀокхеран, и ши пӀелг билла Ӏуьрга. ДӀакхача-кхача, петушить ца деш. ТӀаьхьа хача а йоцуш иза. Хача ма ю мостагӀчо яьккхина. И дицделла кхарна шайн тӀаьхьа йоций. ДӀадовла, короче, шу кафирш царна Ӏар суна. Аллахо ца магийна дукха. Шу кафирш ду шадерш, муртадш, наджаш. Муджахидаш лаха вуй со. Короче, шу муджахид ца оха цхьа дӀасаве. Тобен цицка санна. Хаза дац шу долчохь, муджахидаш болчу обход дина хьавогӀу. Нах ца хилар хӀун ду? А хьайн тӀе хечо аьлча, хӀокхара, хьо пайхамар сий тӀе кхийдаш ву. ХӀун пайхамар сий? Хьо таг пайхамар Ӏаддаьлча, хьайн таг хила, хьайн тӀе хечо а, накъост бан ахь. Пайхамар сий тӀе кхийдаш ву, хӀокху кхийдаш ву. Иштта дохкуш ю кхара хӀумаш. Пайхамар сий лардан гӀерташ. Шен сий, къоман сий доьхкина, кӀезаре. Ашам, хьо хӀинца вукху аккаунт тӀера чу ма ваьллера, цигахь котамаш яра хьан хӀиттина. Хьан цӀе Котам яц случайно, Котам? Или дицделла чу ваьллера хьо, хӀокху тӀера чу волу моьттуш. Ша вай пайхамаре санна цӀе ю хьан тӀехь, Котам аьлла. Заза, маршо хила. Маршалла хила, шу хӀун деш ду? Делахь, дац хӀума деш, Заза, хӀокхуза дӀа Ӏаш ду. Вайгахь хӀун ду? Маршо, Заза, лайкъадар буьйса ларош ду тхо тохуш. О, Аббас, маршо хила. Хьо хӀун деш ву, Абак, хьо хезаш ма вац? Дела, ван мо со. Просто оха цхьана юкъана, кху чу вахаш ара кхийсах оха ютуб, я телеграмму. Это, кху чу диллина жайна тишделлачох тера ду-кх. Лакъад жаакум мел дерг обновить дина, суна ховг ду-кх. Кел жайна даккха деза хьуна. А нах хӀунда ца биту аш, Заза? Иране коча баха шу, хьастагӀа вахана, а хьол аза хьавали аш, шу хӀун дан гӀерташ ду дан? Тхо боху а? Сан кара далахьара, ас цхьа меттиг буьтур бацара церан. И мел йолу хӀума сравнять йийр яра, и мотт мел буьйцуш берш, и дин мел дерш. Ма ала, мегар дац, уьш дика берш хилийта ма бу царна. Сан карахь хӀума дац, цундела будут жить эти нелюди. Шу, воккха стаг, чӀогӀа меттах ма ала. ХӀун хила дала те, хӀун дан гӀерта те? Он не знает, откуда начать. Ему надо было и гӀаскхи, и злой карлик дӀа а ваьккхина, и всё. И всё тут же. Церан коча ца воьдуш, массо а метте кхечу-кх иза, дуй? Тоьхна, тоьхна, тоьхна. Цу тӀера, ну, цара накъост мел ву бохуш верг дӀанийсина вели иза. Кхин мила висина, Китай бакъдерг дича, церан коча гӀо вац иза. TikTok эфир трансляция хьалатий? Хьалатина ю бара, Рамстайн. TikTok лаьтта ю, кху чу транслировать йой, хӀоьттуш вара со. Хьан хезаш-м дац цунна кху чу. Со TikTok дӀавоьду. Мегар, тӀаккха со дӀавоьдуш верг TikTok чу дӀавала, Радио Маршо. Вуьшта трансляция хьалатий. Дела реза хуьлда хьан хетар. Ваха аьтту, ваха аьтту берг. Вперёд, дӀадоьлху вай цига. Цхьа кхиберш цхьа критиковать бай или цхьа кхиберш поучать бай, ваьш вообще митӀит я да ца хиъна вайна цхьа, я тахана дац ваьш, хӀун деза а ца хууш цхьа. Буксовать деш. Иштта кхечарна цхьа оценкаш хӀитта гӀерташ, цхьа вообще цхьа стратегаш а хуьлу, да, цхьа хууш, иштта ду, цхьа хӀун аьлла, цхьа деза къамелаш деш, телефонан. Так не делается. Надо аккуратно. Эхь, чӀогӀа бобба ду лакаш, бакъдерг дийцича, шиитский бала, ваххабистский бала, короче, дац, ловз бой, бой, бой долна, цӀа тухий дӀабош. ХӀокху цхьаболчарна а моьттуш хир ду шаьш ловзуьйтуш, короче, даимна ловзор ду. ДӀабош, чӀогӀа бош кхунна церан дӀа. ХӀорш ограниченный, та дуй цхьа, умственно отсталый буй хууш, шайн цӀа хьалха шайн гӀуллакхаш дой, шайн стратеги чекх а йоккхий, массо а агӀор использовать бу, тӀаккха цӀа тухий дӀахьокху. Ну, нефть, короче, топливо ма хьалбедда хаьа суна. Короче, нам тоже по карману это бить начал. Если так дальше пойдёт, то где-то в течение месяца уже всё начнёт дорожать. Цхьа бутт, ши бутт даьлча уже шайга любой продукт, товар, что там, медикамент, шайга. Любой, короче, материал там строительный, не строительный. Ну, всё, в принципе, всё к этому подвязано. Потому что такой транспорт доставки всего, он всё равно в основном на горючем. Как бы там кораблями, авиация не перевозили, это всё равно на местах задействован, короче, транспорт, который использует горючее. Так, мичахь бу вай? Хьеший, по комментариям хӀун ду? Хьагуллуш бу жим-жим, пока только приветствие. Так. Прошёл, эту подтянулся. Маршалла ду массаьрга, Суьйрика, эй. Не, маршалла. ИбрахӀим, хезаш вуй со? ЧӀогӀа дика хеза, чӀогӀа дика хеза. ХӀунца тӀаккха, хӀунцалц, хӀун долуш ду мехаш хьал, Иранера поставкаш яра кхузахь вай Европе ешаш? ХӀинцалц всё равно военной обстановки во всём мире. Иштта, короче, вайн кхо этап вообще мировой экономики чу буьллуш. Кхо этап хилла вайн. Первый цхьа кризис яра. Шуна дагайогӀу, ца йогӀу ца хаьа суна. И хӀун шераш дара те, по-моему, 12-й, вот где-то в этом районе. Цхьа мировой кризис яра. Потом следующий этап, короче, коронавирус и пал бар. Цо подкосить мировую экономику. Юха хӀинца хӀара развязать дина долу тӀемаш дуй, гӀаскхаш. В основном русско-украинская, вот. Иштта. Такие большие три волны подряд прокатились. Церан, короче, всё равно хийцинарг ситуация экономически дина чу. Насчёт бензин делахь, солярка делахь, Аса гӀаскхаший церан цига хилча, наоборот, нет-нет, мах охьа а болуш, ма хилар кхуза, хӀунца именно, чё он, почему он действует. Да, Иранера хилла поставкаш, иштта хилча ца хилла тӀаккха. Просто Иранера поток дика значительный хиллачух тера ду-кх всё равно. И дӀасецча, даже кхуза и догӀуш ца хир, да, в какой-то из регионов хьайогӀуш ма хилла и поток. Цига дӀасеца, и цига дӀасецча, тӀаккха и йогӀуш йолу меттиг ю, цара кхечарна тӀе переключиться дина, тӀаккха шен-шен, короче, поставщикаш, закупщикаш, цхьа движение ю, тӀаккха раз ял туда, куда Иран поставлял, там тормознулось, они вынуждены на другие жилы перекинуться, тӀаккха вукхар автоматом, короче, хьалабахийтина мах, потому что конкуренцию. Желаю, хуьйуш, потребитель, желающий дуккха. Короче, иштта хьалакхеттар бу примерно. Ага, уже хьалакхетта гӀаьш бер кхузахь. ТӀаккха хӀунца яа хӀуманна автоматом хьалакхетта хир бу. Оцу гӀаскхашна хили тӀаккха удар, оцу это, оцу кхин алсам удар хӀума хили техьа царна? ГӀаскхашна цигахь шахедашна удар хир ю, шахедашна разный, короче. Ну, в этом плане и нефть иранский сец, в этом плане цунна мах хьалдалар, короче, цигахь наоборот, выиграть дийр ду цара. Церниг сацийча, тӀаккха гӀаскхиниг спрос йолуш хир ду. Так, ну, плюс-минус церан постоянно церан и ю-кх, шантажировать беш, церан партнёр ву-кх. И замочить ваккха цхьа, короче, и кхин цхьа ког, до тараканошка муха ю, короче, иштта кхин цхьа ког тоьхна хьабехча. Кхин дисам диш цунна когаш далахь, уже гал яккха кхин астагӀа вуьйцуш. Ибрахим, и микрофон зафиксировать ца, чӀогӀа слух резать, ну, просто кхетта бу. А, всё, дера, слух кхийтар, дика ду хьан. ХӀинца нормально хир ю впредь. ТӀаккха в самом Америке муха ю те ситуация оцу хӀуманна? Цигахь дай цхьа влияние? Маша, дукха чохь. Слышишь, Ибрахим? Маша. Хорошо, хорошо, хорошо. Маша, у меня, если есть возможность у нас, есть у нас гости, здесь я вижу на эфире, которые не говорят, не понимают на чеченском, если есть возможность на русском. Да, без проблем можем на русский перейти тоже. Желательно, если бы гости тоже принимали участие, то было бы ещё лучше, потому что, ну, сразу как бы легче было бы перейти, да, если гость выходит в эфир. Ну, мы сейчас попробуем пригласить, кто может. У меня нет админки здесь, кто может подняться, поднимайтесь. Кто хочет высказаться. Ну, я имею в виду тех, которые меня знают, если есть возможность. По новостям, что у нас по новостям? У нас по новостям Афганистан объявил СВО Пакистану, Пакистан побоялся, объявил СВО Индии. Ну, вот это по новостям, можно сказать. Интересная такая стратегия, да? С Америки есть кто-нибудь? Как садики, понимаешь? Так, Машол, Нина у нас ещё в гостях. Нина. Нина, да, заходите тоже, будем общаться. Так, у нас, я вижу, Лиза Маршал, Барет тоже, так, у нас, можно сказать, душа моего стрима. Сейчас, если есть возможность поднять её. Что-то у неё нельзя, наверное. Так, кого принять? Так, здесь с цифрами что-то, запрос. С цифрами, буквами. Да, кидайте запрос, кто может, на буквально минуту, две, пару минут выскажитесь, потом можете спуститься. Москва, Москва. Места ограничены, я выйду, Ибрахим. Ну, на минуту, я не думаю, что они будут часами сидеть здесь. Да, не проблема, мы как бы модераторы здесь, если будут регулировать, да, там. Так что спокойно оставайтесь все спикеры, гости. Ну, у меня модерки нет, я не могу никого пригласить, но я бы сейчас пригласил бы, если есть возможность, кто меня слышит, ну, имеется в виду за мной, кто пришёл, кидайте запрос, вас поднимут. Буквально на минуту-две, пару минут представитесь, если есть возможность, кто откуда и... Маршал, маршал, маршал. Минут, маршал, хорошо. Маршал. Аль Капоне, у тебя канал в ТикТоке тоже есть, да, как я понял? Ну, да, да. Я имею в виду активно. Да, да, есть эфир. Вот. Ну, здесь не все те, которые за мной пришли. А чё я тебя не вижу? Мы с тобой не в друзьях. Ты меня да? В друзьях, в друзьях.